Right, so tingolandira aliyense amene tikumana nawo online panopa komanso kwa iwo amene ataona video iyi. So video iyi ndi yachitatu, okay? Chivumbulutso 13 taigawa maparts atatu. Chivumbulutso 12 ngati mukumbukira ndapanga almost mapati 5 if not 6 fande tinayilowa kangapo ka 5 kapena ka 6 kapena ka 4 chivumbulutso 12. Pamene chivumbulutso 13 tilowamo ndithu kangapo. So iyi ndi part 3. Part yoyambirira imwe tinapanga tinangoona kuti chirombo ndi chiyani. Part yoyamba kuti chirombo ndi ufumu, right? Chinjoka chinapeka mphamvu kwa chirombo. Inayi part 1 imeneyo, right? Mukaonereso imeneyo ngati zingatheke ndi pakatag mapeto kwa video mukaona pa issue, right? Pamene part 2 tinaona tino chirombocho ndiye ndi chiticho. Part 2 imeneyo. Part 1 chinjoka chipereka mphamvu kwa chirombo, part 1. Part 2 tinaona ndi chirombo chituluka m'madzi chikutani, right? Iyi part 3 tikhalano taona kale chirombo ndichiti, right? So part 3 ndipanga kale revision pang'ono kenako ndingochita mangu kupanga verse 1 mpaka 13 kuti ino tizambe kuona za chirombo chachiwiri, right? So next week ngati Mulungu angalole tizamanga ndeto part ina ya chivumbulutso 13 kuyambira verse 12 verse 11 mpaka kumaliza mene tuzaona za 666 ndi lemba la chirombo ndi zina zotero, right? So kwa lero tifuna tione chirombocho chikutani. Taona kale chirombo ndi chiti last lesson tikuona chirombo chikutani nosopano. So ndibe mphatino ndipanga ka revision ndithu kwa iwo amene mwina sanakhale nawo sanakwanise kuona part yambuyo komano lesson ndithu ikuchita ndithu motero, right? So tisanambe phunziro lathu tipemphere. Tisanasopemphere Ambuye tifuna tikuyamikeni inu kukuthokozani inu chifukwa timatikunda kuposa mwayo kuti tikatha kumva izi inde ndikuphunzira zona ndi za mawu anu. Mukhale nafe tilembekeza ife muzina Yesu Khristu mpera, amen. Right, so kwa lero tikuona chirombo chituluka m'madzi part 3, right? So munganda fotokozera ine ndiphunziro lachitatu ndithu, right? So pachitika ndithu maphunziro angapo komano ubwino wake ndoti ndipanga kai revision, okay? Kwa anthu ena mwina ikhala video yawo yamba so kuti tisikengete data ndichita monga ma revision kena kuno tizalowano katikati, right? So tikuyamba, right? Tifuna tizindikire chinthu china chimene chichitika apapo, okay? So last time tinaona kuti no chirombo chinapasida mphamvu ndi chinjoka, okay? So ma verse awa tinaona kana no mpabla chiwa anakhala ngati no chivumbulutso 12:18 mpabla chiwa palibepo, right? Iyi ndi New English Translation. New English Translation zimene apanga chivumbulutso 12:18 anayikamo choncho. Pamene tikaona NASB tikaona MSG, right? Chivumbulutso 12:18 nawo susanayikemo komano mfundo iyi anayika pa chivumbulutso 13 verse 1. Now brother Mesha tatengere chivumbulutso 12 verse 17 akuti chani? Verse 17 ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chichoka kunka kuchita nkhondo ndi osala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Yeah, so apato kuna tuno chinjoka chakwiya chifukwa yani ufumu wa Khristu akhazikitsidwa pa dziko lino lapansi, right? So tunaona tuno chinjokacho chakwiya ndi mkazi, right? Komano ngakhale chakwiya ndi anthu ake a Mulungu chikachita nkhondo ndi otsala mbewu yake. Muone chivumbulutso 12 imakamba za mkazi. Kenako chivumbulutso 12 imazasintha nomazakamba za otsala a mbewu yake. Mbewu ya mkazi ndi Yesu. So otsala a mbewu ya mkaziyo ndi anthu amene akumuonesa Yesu wapita kumwamba inde komano Yesu akutsala mbewuyo ikutsala pa dziko lapansi kuzera mu njiraji kuzera mu ufumu wake. So ngakhale Yesu ali kumwamba iyeyo Yesu wasalabe pa dziko lapansi pano mu nkhope ya anthu ake mwanjira na mzimu wake uli mwa anthu ake. So anthu ake akuonekera osati ngati thupi lake ngati mkazi yabe, no. Komano akuchita kuti ngati ndi Yesuyo ali pa dziko lapansi. Zimene zikuthana zodiya zikuthana zatano
mkaziyo wasinthika chotheratu unatuno ukundi kumapeto penipeni kwa nthawi kuno anthu aka Mulungu asindikiza pachani pa mphumi. So otsala ambuyo yake na anthu a Mulungu amene asindikizidwa pa mphumi, sakuonekanso ngati mkazi chabe, no, right? Mwana papa amene chinjoka chitika nkhondo yomalizira, anthu aka Mulungu amene ali mkazi akuonekerano mosinthika, akuoneka ngati otsala ambuyo yake, mwanjitena mbewu amene Yesu watsala pa dziko lapansi, mwanjitena zikuonesera tuno anthu akusonesera ndani Yesu mwapaderadera, right? So chinjoka chakwiya chitika nkhondo. Nawo muone mmene Bible ichiwali inafotokozera. Tawerengani Chimuso 13 verse 1. Tisayona ma Bible inalibe ma verse. Tawerengani verse Chimuso 13 verse 1 oriya. Verse 1. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chili kutuluka m'nyanja, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu 7, ndi pa nyanga zake nduwira zachifumu 10, ndi pamutu pake mayina a mwano. Verse 2. So mukaona pa Bible ichiwa ndimaona tinasempha pang'ono, even King James Version asempha. Pamene NSB, MSG tiona anafotokoza bwanji. Mukaona nkhani muno bwino akukamba kuti no Daniel anayima pa mchenga wa nyanja. Now tikayiona mmene nkhani ikuyendera, chinjoka chimene chakwiya tikuona chinjoka ndi Satana pa Chimuso 12 verse 9. Chinjoka ndi Satana, so chinjokacho chakwiya chikachitika nkhondo, kenako akuchosapo kubwesa ali Daniel anayima pa mchenga wa nyanja. No, sizofunika zikhale choncho. Mukaona muno bwino NT kuti yani, ndipo akuticha after chinjoka chitakwiya Chimuso 12:18 mu NT akuti ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa nyanja. Mfundo imene ndofunikira kwambiri, chinjoka aja amene Satanayo ndi amene anayima pa mchenga wa nyanja, osati Daniel ukayima pa mchenga wa nyanja. Akufunika vesa before yani chifano chinjoka ngati ndicho chimene chikayima pa mchenga wa nyanja, ndi chinjokayo ndi chimene chikuyitana yani chirombo chituluka yani madzi. Akunepo funikira kwambiri. And context wise nimakhulupirira tuno akumpa ndimene zimafunika zikhalire. Okay, fati tikaona NIV mafotokoza chimatino, ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa nyanja, ndipo naona chirombo chituluka madzi kuchokera mu nyanja, ndipo chinali ndi nyanga 10 ndi mitu 7 chinali ndi nyanga 10 ndi mitu 7 ndi ndiwira 10 pa nyangazo, ndipo pa mayina onse ake panali mayina a mwano. So Chimuso 13 verse 1 mu NIV ikugwirizana ndi NET, and ndimene nkhani ikuyendera kuti njoka chakwiya kenako chinjoka chikama pa mchenga wa nyanja. Iyo ndi mfundo yeniyeni imene tikufuna tigwire. Chimuso 13 verse 1 MSB kuti yani, ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa nyanja. Ikufotokoza chimozimozi. Tikazawerenganso NSB imafotokoza chimozimozi. So ine ndimakhulupirira tuno tikawerenga ndimene nkhani ikuyendera, chinjoka chakwiya chikachita nkhondo bwanji ni osala mbewu yake, chinjokacho chikayima pa mchenga wa nyanja, kenako tisaona chirombo chituluka mujani madzi. Tikateno no context yonse tayendesa bwino, osati kuti no njoka chakwiya chifunika chitike nkhondo ndi osala mbewu yake, kenako Daniel akayima pa mchenga wa nyanja. No. Tikawerengera context muno tona no imene ikupanga sense kwambiri ndiyo chinjoka amene ayisaranda amene akwina wayani pa mchenga wa nyanja. Mfundo imene ndikufunikira kwambiri kuti bwanji brother Mesh, tawerengani Chimuso 13 verse 2. Verse 2. Ndipo chirombo ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe, ndi mapazi ake ngati mapazi a fisi, ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango, ndipo chinjoka chinapasa iye mphamvu yake ndi mpando wachifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Verse 3. Mwaona, so chirombo chichi chimene chituluka m'madzi, right? So chinjokayo ndi Satana, right? Chimuso 12 verse 9 anatuza kale, mwaso Chimuso 20 verse 1 to 3 anatuza kale chinjokayo ndi Satana, right? So Satana akupanga chani kuti akumenye nkhondo osala mbewu yake? Satana achita bwanji kuti achite nkhondo ndi amene asindikizidwa, amene ali ufumu wa Mulungu mapita nthawi? Achita bwanji nkhondo? Chinjokacho amene ali Satana akuyitana chirombo, right? So chirombocho akuchipasa yani? Akuti chinjokacho chikupereka kwa chirombo cha mphamvu yake. Muona nkhanichi? Chinjoka chikupereka yani? Mpando wake. Chirombo chikupereka yani?
ulamuliro waukulu mwana nkhani. So tikayona context wise nkhani kuti version limene inalondola ndikuti akuti taona no NIV, MSG ndi NSB NET ndi zimene zinalondola. KJV ndi Bible inakhangata asempha apopo, right? Pamene amamasula ku Greek kubwesa ku English kapena kuchichewa anasempha, right? So apo ndetino ubwino wake verse 2 ilipo ndetitha kukhulupirira natino ndi chinjoka amene alisarana amene akuita na chirombo chotuluka mnyani chotuluka mu nyanja ndi wachipasa mphamvu mwina nkhani iti, right? So kodi izizi ndizothekadi? Tikaona mbuyo mutiona tino Satana ndi amene amayendesa maufumu a dziko lino lapansi, right? Mafumu a dziko lino lapansi amayendera according to ndondomeko za ndani za Lucifer, right? Tikaona pa Luka chapter 4 verse 5 and 6 tinawerenga last time, tawerenganso ndi brother Luka 4 verse 5 6. Brother Mesh, mapapeza ngati? Right, I think he's Luka 4 verse 5 and 6. verse 5. Ndipo mmene anasogolera anakwera naye namuonesa iye mafumu onse a dziko lokhalamo anthu mkamphindi kakang'ono, ndipo mdierekezi anati kwa iye, ine ndidzapasa inu ulamuliro wonse umenewu ndi ulemerero wawo, chifukwa unaperekedwa kwa ine, ndipo ndikupasa kwa iye amene ndifuna. Verse 7. Yeah, so Lucifer ningopita Yohane 18 verse 36. So apa Lucifer kunena ta maufumu a dziko lapansi pano ndi andani ndi ake adapasidwa kwa iye, ndipo yatha kuwapasa kwa ina alisa mnangala angalolera mpasi. So titaona na tuno maufumu a dziko lino lapansi amayendedwa according ndi ma principles ake a Lucifer, right? And Lucifer andi ulamuliro tuno atha kulola ufumu upitiso kwa ndani kwena alisa mene angasankhe. Nikona Lucifer ayo akunatino akuoneserera tuno akuita na chichani chirombo. So titaonera tuno amene akupereka mphamvu kwa chirombo ndi nani? Ndi Lucifer. Nkhani imene ndiye ndifunikira kwambiri, right? Tikaona Yohane 18 verse 36 tawerenga noyene pali ya Yohane 18 verse 36. Verse 36. Yesu anayankha, ufumu wanga suli wa dziko lapansi. Ufumu wanga ukadakhala wa dziko lino lapansi, anyamata anga akadalimbika nkhondo kuti lisaperekedwe kwa Ayuda. Koma tsopano ufumu wanga suli wochokera konkuno. Verse 37. Yeah, so tajira ndithu ma studies angapo onesana no ufumu wake wa Kristu suli wa dziko lino lapansi ndithu, right? Yesu analimbikira ndithu kufotokoza ncho. Tikaona pa Luka 17 verse 20 21 tinaona tuno Yesu akuti ufumu wa Mulungu uli yani uli mkati mwa anthu ona zonsezi, right? So ufumu wa Kristu ndosiyana. Ufumu wa dziko lino lapansi ndiye umene ukuyendera sada according to Lucifer, right? Ene ufumu wa Mulungu ndi Kristu amene ali mkati mwa inu. So ndi mafumu awiri osiyana. Ndi Lucifer akulimbana ndi ufumu wa Kristu pa dziko lino lachani lapansi. Mapeta chani? Mapeta nthawi. Akugwiritsa ntchito chani? Akugwiritsa ntchito chirombo. Okay? So tinaona nawo tuno mene munawerenga chimuso 15 verse 1 ndona chirombocho chili ndi mitu 7, right? So chirombo chili ndi mitu 7 pambali pamenepo chilinso ndi nyanga 10 chirombo chomwecho. Komanso chirombo chili ndi nduwira 10 pa nyangazo. Okay? So zimwe tilapange tikhanga tupanga revision. Ndikofunikira kwambiri tipange revision. Ife tuno chimuso 13 ngati sitipanga revision simveka. Okay? So tinaona nawo tuno chirombo chapa chimuso 13 ndi chirombo chapa chimuso 17 ndi chirombo chomwecho. Chifukwa tuno dziko lonse lapansi likuzayang'ana chirombo chapa chimuso 13, dziko lonse lapansi likuzayang'ana chirombo chapa chimuso 17, right? Tinaona kuti tuno ndi chimozimozi. Chimuso 13 chirombo chikuchita nkhondo ndi anthu a Mulungu. Chimuso 17 chirombo chikuchita nkhondo ndi Kristu ndi anthu ake. Mukuona? So tikaona chimuso 13 chirombocho chikukhala pamene lemba la chirombo likira sonza chikumapita nthawi. Chimuso 17 tinaona na kuti no chirombocho chikukafika mpaka ku chiwonongeko, meaning zikutanthauza kuti no chikukhala nthawi imene Saurani akubwera. So
sizikuthandiza ndi pali maufumu ziwiri za mitu 7 ziwiri kumapita anthu anenono ndi chilombo chimodzi, kumana akuchifotokozera chilombochi muma angles osiyanasiyana. So tinafotokoza zonse mu part 2. So kwa lero silibwereranso m'mambuyo tikhalupira chisogolo, right? So funso ndilako kuti kodi chilombochi silingakhale ufumu wa upapa chifukwa chani? Okay, chifukwa anthu ambiri akamafotokoza mu 13 amathamangira nati yayi chilombochi ndeti ndi ufumu wa chikatolika. Mwana kuti ufuna tono kuno Bible kuti bwanji. Okay, so ndi chifukwa chani chilombochi singakhale ufumu wa chikatolika? Fundo yoyamba imene tikuziwa ndifanira kuti no tikamakamba za mkazi mu chapter 12 mkazi amemira anthu amene ali okhulupirika kwa Khristu Yesu, right? Pamene mkazi wa Chilunguso 17 akuyimirira anthu amene sali okhulupirika kwa Mulungu wathu, amene akusata zimene zaboza. So tikamakamba za mkazi ndi amene akuyimirira zipembedzo mulosi, right? Pamene maufumu amayimiridwa ndi zirombo. So mkazi ndi anthu a Mulungu amene apulukira kapena anthu amene akusakaniza ndi milungu yaboza. So anthu amene wawa ndi amene akusakanizirana ndi chani ndi maufumu a dziko lino lapansi. Ndikona pali mkazi imene zikuyimirira mapembedzedwe a anthu amene magulu achipembedzo, ndi palinso chilombochi. Chilombochi chimayimira maufumu a dziko lino. Mukuona? Ndipo pamene tikamakamba za chilombo sitikukambanso za ufumu wa chikatolika, no. Okay, tikapita ku ulosi ndimene zimayendera, right? So tipite pa chapter 17 pamene akutionesa ife gawo lina lalikulu limene tifuna tikaonesese kuti no tikamakamba za mkazi, right? Kodi mkazi akuyimirira yani? Fana anthu ena amangothamangira okay mkazi ndoti akuyimirira yani chikatolika. Okay, wanoto mfana tione kuti no mkazi akuyimirira yani. Brother Mesh, nimafuna mundiwerenge mavesi omwe aona pa screen pa. Chimu 17 verse 1, verse 3, 9, 15 and 18. Muwerenga mavesi ochicheni. 17 verse 1. Ndipo anaza mmodzi mwa angelo asanu ndi awiri akukhala nazo mbale zisanu ndi ziwiri, nalankhula ndi ine nanena, iza kuno ndizakuonesa chisuso cha mkazi wachigololo wamkulu wakukhala pamadzi ambiri. Verse 3. Ndipo ananditenga kunkanane chipululu mu mzimu, ndipo ndinaona mkazi ali kukhala pa chilombo chofiirisa chozala mayina amwano, chakukhala nayo mitu isanu ndi iwiri ndi nyanga 10. Verse 9. Pano pali mtima wakukhala nayo nzeru, mitu isanu ndi iwiri. Verse 9. Ndipo verse 9, pano pali mtima wakukhala nayo nzeru, mitu isanu ndi iwiri ndiyo mapiri asanu ndi awiri amene mkazi akhalapo. Verse 15. Verse 15. Ndipo ananena ndi ine, madziwo udawaona uko akukhalako mkazi wachigololo ndiwo anthu ndi makamu ndi mitundu ndi manenedwe. Verse 18. Ndipo mkaziyo anamuona ndiye muzi waukulu wakuchitisa ufumu pa mafumu a dziko. Yes, so anthu ambiri amathamangira pa verse 18 akuti amaona mkaziyo ni mudzi waukulu umene ulamulira dziko lapansi, unati ni mpingo umene usoli mudzi namata basi ndi Vatican, basi ndio tinotaona kuti mkazi akuyimira Vatican. Komano tameneka ndi ufunse ni mfunso ino, mkaziyo akuyimira Babylon. Mwina nkhani mkazi akuyimira yana, akuyimira Babylon, right? Now kuchivumbuluso pali akazi awiri, pali mkazi woyamba amene akuyimira anthu a Mulungu msuthopa amene, ndipo mkazi wachira amene akuyimira zipembedzo zakugwa. Ndifane kunato mkazi akuyimira zipembedzo zakugwa chifukwa chonena kuti, right, tikazafika kuti mu chapter 19 tinakuzafika kuti mu chapter 21 tionana kuti no anthu a Mulungu akufanizidanso ndi mzinda amene akutcha yani Jerusalem, right? So that Jerusalem ni makoma ya CB, Jerusalem ndi ma foundation
12 zipata 12 chane kumano mukaona bwino mwino akuti no Yerusalemu ndiye mkazi wakandani wa mwana wankhosa. Zimene zikutuza ife yani anthu a Mulungu akufananizidwa ndi mzinda wa Yerusalemu pamene ukuku anthu amene ali muzipembedzo zakugwa akufananizidwa ndi Babeloni imene unayinso mzinda. So Yerusalemu nayi mzinda umene unalipo pa dziko lapansi. Babeloni nayinso mzinda umene unalipo pa dziko lapansi. Tikaona Yerusalemu mayamira kumene unali chipembedzo cha Chiyuda chimene chimakhala muzifanifani kufotokoza zimene Yesu Khristu azapange kwa Akhristu. Pamene tikaona Babeloni unali mzinda weniweni umene unalipo umene unalimbananso kwambiri ndi anthu a Mulungu, right? Umene unali chisokonekero and ndi chifanifani cha zipembedzo zonse zakugwa zimene zidakhale mpaka kumapeto achani anthawi, right? Ndikuona tikamaona za Babeloni amakamba tino ndi mzinda. Muona nkhani pamene akamakamba za Yerusalemu amakambanso ngati ndi mzinda. So tikapita mu chapter 21 anthu akamanika wewe amaona ndi Yerusalemu zakhala chonje, Yerusalemu zakhala chonje, ndi anthu amatenga ngati no ndi mzinda. Muona nkhani pamene tikapita pa Babeloni anthu amazatenganso ngati ndi mzinda pamene zinthuzi akuziyika ngati mwachifanifani. Khoba iwe tikutolera makosana, right? So tikambakamba za mkazi ati mkazi wakhala malo angapi. Muone poyambirira mkaziyu ndi mkazi wachigololo amene wakhala pa madzi ambiri, right? Madziwa ati maswika ati ndi chani? Madziwa ati ndi chani? Ndi anthu, manenedwe, mayiko ndi malilime, right? So pamene pali mkaziyo pomwe wakhala ambirimbiri, okay? So titakupeza mkaziyo kutiko, titakupeza mkaziyo kuti kumayiko, kumanenedwe ndi mayiko ambiri, okay? Right? Chama chimenishi, right? Now tikaona pa verse 3 akuti chani? Akuti mkaziyo tikaona pa verse yanu pa verse 9, okay? Mkaziyo atawakhalanso pa yani pa mitu 7. Ukuona nkhani mkaziyu wakhalanso pa mitu 7. Now tiona nawo tino tikamakamba za mitu 7 tikukamba zotino chirombocho ndi maufumu onse a Lucifer. Pa Daniel chapter 7 anaonesa maufumu 4 amene akuyimira maufumu 4 amene akuyendera mu ndondomeko za Lucifer, right? Pamene tikamaza fika chimuso 13 chimuso 17 akuonesa chirombo chimodzi kumene chini ndi mitu 7. Chirombo chimodzi mitu 7 zimene zikutazira yani mutu wina uliwonse kuyimirira ufumu wa Lucifer umene iye anagwiritsapo ntchito kulimbana ndi anthu akandani a Mulungu. Ani mutu omalizira wa chinamba 7 ndi mutu ndi ufumu omalizira amene Lucifer akugwiritsa ntchito kulimbananso ndi nani? Ndi anthu akandani a Mulungu. So mkaziyo akuti wakhala pa mitu 7 zimene zikutuza ife tono mkaziyo akuyimira zipembedzo zonse zimene zakhalapo zikulamulira mu maufumu onse andani a Lucifer, kwambira kwa achina Babeloni, Abidi ndi Aperezi, kumasesereka munsi kumafika ku Aroma. Mkazi wakhala alipo. Ndeti zimene sitingakhale ziona no mkazi akuyimira yani akuyimira mpingo wa Chikatolika. Fane mpingo wa Chikatolika kunalibeko nthawi ya Babeloni, kunalibeko nthawi ya Abidi ndi Aperezi, unalibeko mwina nthawi ya ku Aroma unaliko kumapetepete pamene Roma atakayika ntona zimenezi pamene mpingo wa Chikatolika unayamba, right? So titaona kuno mkazi akungoyimira zipembedzo zonse zaboza zimene zakhalapo pamodzi ndi maufumu a dziko lapansi, okay? So zipembedzo zonse zaboza zimene tikuzizwa ifeyo kufikira mpaka mapeto a nthawi, of which tisauphatikizapo so even Chikatolikacho, right? Kumano mazipembedzo zonse zaboza zikuyimirira ndi mkaziyo. Mkaziyo sakuyimira Chikatolika. Ndifuna mu verse pamenepo makazi akuyimira zipembedzo zaboza. Ndikuti ngati silitero ndicho tikufuna tiwerengesere maufumu onse amene akhala alipo ndi zipembedzo zonse zaboza zimene zakhalapo zophatikana ndi maufumu mpaka kumapeto a nthawi. Nditapota kuphatikizapo so angakhale yani Chikatolika. So apo ndetino tamvesesa tuno mkazi akuyimira chani, okay? So tiye tione no chirombocho chikuyimira yani. So tikamakamba za chirombocho mene tinaona pa mu chapter 12, right? Verse 10 ufumu wa Mulungu wathu, right? Verse 17 chirombo chikachita nkhono ndi otsala mbuyo yake. Mwanjira chikachita nkhono ndi ufumu wa Mulungu, right? So titi verse 17
chirombocho ndi chiyani tivesana kuti no chinjokacho chinayima pa mchengo wa nyanja ndi kuyitana chirombocho. Okay, chinjoka amene ali Lucifer akuyitana chirombo mwachinena chirombocho tichivesesa kuti ndi chiticho limene chitalimbana ndi ufumu wa Mulungu kuyambira nthawi imene ufumu wa Mulungu unakhalapo monga ngati mwachifanifani. Ufumu wa Mulungu unakhalapo monga mwachifanifani mu nthawi ya ana a Israeli, komano ufumu wa Mulungu unakhazikika zenizeni zimene Mulungu amafuna kuti ufumu wa Mulungu mkati mwanu mu nthawi ya ndani ya pa Pentecost, Yesu atapita kumwamba. Okay, komano even angakhale mu nthawi imene Mulungu anayitana ufumu wake mwachifanifani, Lucifer analipo kulimbana ndi chani ndi zifanizo za Mulungu, ufumu wa Mulungu muzifanifanizo. Okay, so brother Mesh, tione Exodus 19 verse 4, 5 mpaka na 6. Fatino tikati tiwerenge mu chapter 12 Lucifer ulimbana ndi ufumu wa Mulungu. So tikapita kuku tivesana tuno ufumu wa Mulungu unakhazikitsidwa mu ndondomeko yandi mu chipangano chakale. Tafuro utawerenga nayo Exodus 19 verse 4 mpaka 6. Verse 4. Inu munaona chimene ndinachitira Aigupto, ndi kuti ndinanyamula inu monga mapiko a mphungu ndi kubwera nanu kwa ine ndekha. Ndipo tsopano ngati mudzamvera mawu anga ndithu ndi kusunga chipangano changa, ndidzakuyesani chuma changa chapadera koposa mitundu yonse ya anthu, pakuti dziko lapansi ndi langa. Verse 6. Ndipo ndidzakuyesani ufumu wanga wa ansembe ndi mtundu wopatulika. Awa ndi mawu amene akalankhule ndi ana a Israeli. Verse 7. Yeah, so tikaona ufumu wa Mulungu nthawi imeneyo unali wakunja, chifukwa anawuza ana Israeli kuti no iwo azakhala ufumu wake wa Mulungu wa ansembe, azakhala ngati ufumu wa Mulungu wa mtundu woyera. Anawuza kuti azakhala ufumu wa Mulungu, right? Koma nsizi zimene azifukuza ndi zakunja. Okay, so azati akamva mawu ake iwo azakweza. Mukuona anawuza no azakweza iwo ngati pa mapiko a chiwombankhanga. Tikaona mu chapter 12 tinaona kuti mkazi uja atapekesera ndi chinjoka anapasidwa mapiko kuti akakwire auluke kupita ku chipululu. So apapa anali Lucifer kulimbana ndi ufumu wa Mulungu. Lucifer analimbana ndi ana a Mulungu kuzera mu Egypt, analimbana ndi anthu a Mulungu. Anthu a Mulungu anazunzika kwambiri, komano Mulungu anatulutsa kuwapasa mapiko a chiwombankhanga. Chimodzimodzinso ufumu wa Mulungu utakhazikitsidwa mwa zenizeni, anthu a Mulungu anayamba kupitikisidwa, right? Anayamba kufuna kuphedwa. Chimuzotova tozeno mkazi uja anapasina mapiko. Mene munalipo mene nkapanga chimuzotova mnthu anapanga witness. So ufumu wa Mulungu muzifanifani ndi mtundu wa ana a Israeli. Kuti ukhale mu Israeli ungobadwa ngati mu Israeli. Kenako udulidwa Sura number 7, right? Uzisunga ndithu malamulo onse, zinsembe zonse zikulozera kuzimene Yesu Khristu azakhazikitsire. Muona? So ufumu umenewu chinthu china chimene akutuza kuti ufumu umenewu ndi chani. Mesha tawerengeni Machitidwe 7 verse 37 to 38. Verse 37. Uyu ndi Mose uja adati kwa ana a Israeli, Mulungu azakuwusirani aneneri mwa abale anu monga ine. Verse 38. Uyu ndiye amene anali mu mpingo m'chipululu pamodzi ndi mngelo wakulankhula naye pa phiri la Sinai, ndi makolo athu amene analandira maneno amoyo kutipasa ife. Verse 39. Yes, so tikaona papa tiona ana Israeli amene anali m'chipululu akutuza ifunana kuti no anali ngati mpingo wa anthu wa m'chipululu. So ana Israeli anali mpingo wa m'chipululu, analiso ufumu wa Mulungu payani pa dziko lapansi. So tikamakamba za mpingo wa m'chipululu ukafuna kupeza gulu la anthu la Mulungu chipangano chakale analolozeka kuti ndi awo anali ana Israeli. Okay, so anthu ambiri amakhala ndi picture ya chimene chonero. Okay, ngati ku chipangano chakale mpingo wa Mulungu unalolozeka, unali gulu la ana Israeli. Ukafuna kulumikizana ndi Mulungu kuti mafunika kwa join ana Israeli nayenso khale udulidwa, nayenso zipita ku Yerusalemu katatu pa chaka ngati amuna kukasunga mapwando aja, right? Uloweso mu Sabata, uloweso malamulo onse mu zinsembe zonse zija, right? So chimene anthu chimakhalanso mutumwa kuti okay ndete panopa ndifuna ndisake mpingo wa Mulungu kuti
kuti akaujoyina umenewo chifukwa amakhulupirira nditino Mulungu ali ndi mpingo pa dziko lapansi, ndoti anthu akajoyina mpingo umenewo ndoti iwo ajoyinanso kwa Mulungu ngati mene zinalili kale. Komano tikaona izizi zimene akufotokoza apapa ndi ufumu wa Mulungu, ni mpingo wa Mulungu umene unalili mu pangano chakale. Izi zinali zifanifani. Okay, so Lucifer analimbana ndi ufumu wa Mulungu mu pangano chakale, analimbana ndi mpingo wa Mulungu mu pangano. So tikamanga za ufumu wa Mulungu tukamba za mpingo wake pa dziko lapansi, right? Komano mu pangano chatsopano tikamanga za mpingo tukamba za yani. Brother Mesh, taterengeni Chimuso 12 verse 10 ndi Muso 12 verse yake 14. Verse 10. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena, tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenedwa wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Verse 11. Werengani verse 14. Verse 14 bana. Okay. Verse 14. Ndipo anampasa mkazi mapiko awiri achiwomba nkhanga chachikulu kuti akaulukire ku chipululu ku mbuto yake, kumene ajiswerako nthawi ndi nthawi ndi nasula nthawi, osapenya nkhope ya njoka. Yeah. So tikaona ana Israeli anali ngati chitsanzo cha zinthu zimene zili nkudza. Brother Mesha, ndisana masulire mawu ndimafuna mundiwerengere Efeso chapter 1. I don't know why sinaikemo, ndimafuna ndiikemo. Okay, ndi verse yofunika kwambiri. Tatipiteni ku Efeso chapter 1, muwerenge ma verse omalizira awiriwo. Efeso chapter 1 sinaikemo, ndi verse yofunika kwambiri. Efeso chapter 1 verse 22 and 23. Efeso chapter 1 verse 22. Ndipo anakonza zonse pasi pa mapazi ake, nampasa iye akhale mutu pa zonse. Verse 23. Werengani ndi verse 23 yomwe. Ngambiraso 22. Ndipo anakonza zonse pansi pa mapazi ake, nampasa iye akhale mutu pa zonse. Verse 23. Kwa ekleziya amene ali thupi lake, zazidwe wa iye amene adzaza zonse mu zonse. Yeah, so tikamaka za ekleziya tokamba za iwo amene ayitanidwa. Ekleziya ni mpingo, right? Ekleziya ndi chani? Nzazidwe wa iye amene azaza zonse mu zonse. Tikamaka za mpingo wa Mulungu lero sitikukambanso za mpingo wa mu chipululu ngati unali the Church of the Wilderness. No. Lero mpingo wa Mulungu sizoti ndi gulu lina lake limene tikufunika likajoine. No. Mpingo wa Mulungu ndi aliyense amene azazidwa ndi mzimu wa Khristu. Ndi nzazidwe wa iye amene azaza zonse mu zonse. So bwanji tena munthu amene sali ozazidwa ndi mzimu wa Mulungu lero sali mu mpingo wa ndani wa Khristu. Tikamanga za mpingo wa Khristu tukamba za thupi lake. Mukapita ku channel kwathu tinapanga ndithu series ya tunthu pa nkhani ya mpingo wa Mulungu. Tinapanga ndithu ma studies ozaza bwino ndithu Chimuso 2 mpaka 3 tinapanga zonseza. Apa ndika revision pang'ono. So tikamanga za mpingo wa Mulungu tukamba za thupi lake la ndani la Khristu Yesu. Kuchipangano chakale mpingo wa Mulungu unali ana Israeli, unali gulu, unali mtundu. Komano kwa lero mpingo wa Mulungu ndi gulu lonse limene mwandani mwa Khristu Yesu. Muyona nkhanija. So tikaona pa Chimuso 12 verse 10 zinthu ziyano zakhazikitsidwa sizilinso mafanizo yayi. Ati chadza ndi chani? Pano chabwera ndi chani? Ndi chipulumutso. Tikaona chipangano chakale kunali ya nsembe, right? Pano chabwera ndi chani? Ni mphamvu komanso chani? Ufumu wa Mulungu wathu. Ufumu ndi utiso. Ufumu umene unalipo kale, ufumu wa Israeli unali ufumu wa mafanizo. Komano ndi ufumu weniweni kuti no Khristu akhala mandani mwa ife. Ndipo mphamvu za Khristu zadza, right? And tikaona after mmene chinjoka chinamba kulimbana na anthu a Mulungu. Tikaona anthu osamene anakana ulamuliro wa
chipapa, right? Anthu amene amasusana nazo muziphunzitso. Mpingo wachikalamu unapanga persecute. Tikamakamba za ma dark ages, tionanso nkhani imene ya ma dark ages, kuyamba 538 mpaka 1798 analimbana kwambiri ndi anthu a Mulungu, right? And anthu a Mulungu amene ali akuntcha ngati mkazi anapasidwa yani mapiko awiri. Chimodzimodzi ana Israeli anakhala ngati apasidwa mapiko achomba nkhanga kufotokoza amene Mulungu anapulumutsidwa kwa Farao ndi ku ukapolo, right? Anthu a Mulungu anapulumutsidwanso mwa njira yofanana. Mwa njira ina Exodus chapter 19 ukamba za ufumu wa Mulungu umene muzifanize. Chapter 12 ukamba za ufumu wa Mulungu umene wadzano mwa Kristu Yesu. Mukuyona nkhanichi, right? And tikamaza fika ku Chapter 12 verse 17 anthu amangofunga kuti mwayona nkhani ndi yani? Ndi malamulo achi. Kumano tikamakamba za malamulo kuti chinjoka chikuya ndi usalambo yake ndi ukachitika nkhondo ndiwo amene asunga malamulo a Mulungu. Tikamakamba za malamulo a Mulungu awa kuchipangano chakale anali malamulo 10, kuchipangano chakale anali nsembe, anali mapwando achina Pasika, achina zonsezi zimene timazidziwira, anali mdulidwe, right? Pamene tikamakamba kuchipangano chatsopano tikamakamba za malamulo kamba za yathu. So napanga phunziro la full la otsala ambuye akasunga malamulo, napanga phunziro la full. So lero tomanga kayi revision kena kuti sendere ndithu kumaliza mpaka verse 11, right? So malamulo amene ndi ati Yohana akamakamba za malamulo amene amakamba za yathu. Tatowerengeni pamenepo pa 1 Yohane 3 verse 22 mpaka na sendera mpaka 24. Brother Mesh, mujita ndithu. Verse 22. Ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye, chifukwa tisunga malamulo ake ndipo tichita zokondweretsa pamaso pake. Ndipo lamulo lake ndi ili, kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi mnzake monga anatilamulira. Ndipo munthu amene asunga malamulo ake akhala mwa iye ndi iye mwa munthuyo. Ndipo mmenemo tizindikira kuti akhala mwa ife kuchokera mwa Mzimu amene anatipasa ife. Yeah, so tikaona muno bwino tiona kuti no apa chitika ncha malamulo ake ndi awa. Malamulo ake ndi osavuta ya so tichilomesa nkhonga mali sakutoza ife likapengindulide sakutoza ife tuno tizasunga mapando. Koma malamulo ake ndi tikakhulupirire pandani pa mwana wake ndikukonda nani anenzake mungana apase yani lamulo, right? And lamulo ili ngati talilandira ati akhala mwa ife kuzera mwa yani mwa Mzimu. Ninkona Lucifer akulimbana kwambiri ndi osala yani ambewu yake. Okay, so Lucifer alimana ndi malamulo ati amene wawo, alright? So tikamaza fika Chimbuso chapter 13 ndi 17 ndi mfumu umodzi kuona tayamba kuona nawo tino chilombo chimene chikubwera chikulemana ndi ufumu wake wa Mulungu. So tikunena kuti ufumu wa Mulungu unachitika magawo 2. Inayi nthawi imene ufumu wa Mulungu ali ngati mafanizo kuzera mu ufumu wa Israeli, right? Ndipo tikuona kuti ufumu wa Mulungu nuwadza kwenikweni ndetino ukudza kuzerano mu chimene Mulungu atidzesa payani pa Pentecost imene Yesu Khristu atani walandira ulemerero, right? So Lucifer akulimbana ndi anthu a Mulungu kuzera mu chilombo. Chilombochi chikuimbira maufumu onse amene Lucifer natani anagwiritsa ntchito, right? So brother tatipitireni ku Chimbuso 17 verse 8, 9 mpaka na 10. Muterenga amenepo pamene tofuna verse nkhani ya mitu isanu ndi iwiri. So tinaona tuno mkaziyo anakhala pa madzi, mkaziyo anakhala pa mitu isanu ndi iwiri. Zimene zikutuza ife yani pamene pali madzi pamene pali mitu isanu ndi ngati ndi iwiri, right? So tifotokoza bwino kuti tikapanga za madzizi tikamba chiyani. Tawerenga amenepo Chimbuso 17 verse 8 mpaka na 10. 17 verse 8. Chilombo chimene unachiona chinaliko koma kulibe, ndipo chizatuluka mphompho ndi kunka ku chitayiko, ndipo adzazizwa iwo akukhala pa dziko amene dzina lawo silinalembedwe buku la moyo chiyambire makhalidwe a dziko lapansi. Pakuona chilombo kuti chinaliko ndipo kulibe,
ndipo chizakhalako. Pano pali mtima wakukhala nayo nzeru mitu isanu ndi iwiri ndiyo mapiri asanu ndi awiri amene mkazi akhalapo. Verse 10 ndipo ali mafumu asanu ndi awiri a verse 10 ndipo ali mafumu asanu ndi awiri, asanu adagwa, imodzi iliko, inayo sinaze, ndipo pamene ifika iyenera iyo kukhala kanthawi. Verse 11 Yeah, so mkaziyo nananalo akukhala pa mapiri asanu ndi awiri, right? Akukhala pa mitu isanu ndi iwiri. So mitu isanu ndi iwiri kuyimira ati mapiri asanu ndi awiri, right? And ikuyimiranso mafumu asanu ndi awiri. So tikapita pa chivumbulutso Daniel, sorry, tikapita pa Daniel chapter 7 verse 17 23 anatiuza kuti zirombo zinayi ndi mafumu anayi, right? Tikazafika Daniel 7 verse 23 anatiuza chirombo chachinayicho ndi ufumu wachinayi. So mfumu zimayimiranso yani ufumu. So akamati mitu isanu ndi iwiri ndi mafumu asanu ndi awiri, zothandiza nono ndi mitu isanu ndi iwiri ndi maufumu asanu ndi awiri. So mkaziyo wakhalapo pa mitupo kuyambira nthawi imene ufumu wamba ulipo, right? And akukhalapo fika mapeto. Nkona ndanena tuno mkazi sakuyimira mpingo ina wake, right? Mkazi akuyimira zipembedzo zonse zakugwa. Ani ngati mpingo ulipo pa dziko lapansi pa nthawi umene ukuphatikiza chipembedzo chakugwa, nditi tawuphatikiza ngati gawo limodzi la yani la mkaziyo, right? So mitu isanu ndi iwiri imene ndi itiyo. Okay, so tona tuno mutu akamba za kumapeto kupete kuti no 5 yatani yagwa. Tuno mitu imene 5 yatani 5 yagwa apa. 5 yagwa. Umodzi uli ndito ndatu munthawi Yohane mutu umene unalipo ndi uti. Ndapo zati no winawo sunadzi mwanje ina pali mafumu 7. Mafumu 7 wa mafumu 5 atani agwa. Umodzi uli nthawi ya Yohane unalipo uli ndi utiwo. Kana nthawi imene Yohane amaona masomphenya umene unalipo ndi utiwo ndi ufumu utiwo. Kenako wina sunadani sunadzi ukadza ufika nthawi upitirira nthawi yarani nthawi yochepa. So tiona zonsezi ndithu tikamazukuta mphunziro lathu lalero. Okay, so maufumu amenewa ali ndi mayina amwano. Fare pa mitupo pali mayina achani amwano. So tende amene kuona mutu umodzi ndi umodzi, right? So mutu tikamakamba za mwano tikuthandiza zoti yani ufumu wa dziko lino lapansi ungachite bwino mwa njira yotani. Okay, brother Mesha nimafuna mutiwerengere apa Yesaya 36 verse yake ya 13 ndi 20. Mutiwerengera Yesaya 36 verse 13 ndi 20. Tawerenga mwenepo. Tawerenga ngalipo wina wabaza mwini. Tawerenga 36 verse 13 ndi 20. Verse 13 pamenepo kazembeyo anayima nafuula ndi mawu akulu m'Chiyuda nati, imvani inu mawu a mfumu yayikulu, mfumu ya Asuri. Verse 18 chenjerani angakukopeni inu Hezekiya ndi kuti Yehova adzatipulumutsa ife. Kodi milungu iliyonse ya amitundu inapulumutsa dziko lawo m'manja mwa mfumu ya Asuri. Verse 19 ili kuti milungu ya Hamati ndi Alipadi, ili kuti milungu ya Asefaraimu ndi kodi inapulumutsa Asamariya manja mwanga. Verse 20 mwa milungu yonse ya mayiko awa inapulumutsa dziko lawo manja mwanga ndi iti, kuti Yehova adzapulumutsa Yerusalemu manja mwanga. Koma iwo anakhala chete osamuyankha mawu, pakuti mafumu inawalamulira kuti musayankhe. Verse 22 Okay, tawerenga ni Yesaya 37 verse 3.
37 verse 3. Ndipo iwo anati kwa iye, Hezekiya adati, tsiku la lero ndilo tsiku la vuto ndi lakuzuzula ndi chitonzo, pakuti nthawi yake yakubala ana yafika, ndipo palibe mphamvu yobalira. Verse 4. So mujijewa nimondana nalawisa kwambiri nikona Bible study nangoika maslide achizungu kuti nazowerenga nchichewa chifukwa titati tiyendere chichewa chokha ndete zinthu tizitayika apa muchizungu adakhisana mawu tuno akuti ili ndi tsiku la vuto ndi la mwano. Bible lachichewa linga mala lati chitonzo kaya, right? Kumano muchizungu anachita kukhala bwino tuno ndi tsiku la yani la mwano. Zimene zikutuza ife yani zimene zikutuza ife natuno tikambakamba za mwano ndi ufumu ngati mino nali ababa ufumu wa Assyria, right? Ufumu wa Assyria manda milungu inayo to yamaiko inayo ndakuonjesa kandi milungu yako Hama, mulungu Fadi, mulungu Sefana, mulungu so ndi kuti amene angapo museri muzanja langa imene ndiye mwano. So ufumu wa dziko lapansi ukamapanga zinthu zosusana ndi Yehova umakhala ndi yani mwano. Kona kono pa mitupo panali mayina achani amwano. Tikuona mene ufumu ungachitire yani ungachitire mwano. So akuti pali mitu 5 yagwa, umodzi uli wina sunadze. Mutu umene sunadzewo umene uli na pachi number 7 nero ndo umene ufunika ukapitire mphindi kuchepa. So mitu imene ndi mafumu 5. So mutu woyamba umene unagwa ndi utiwo. Tikaona muno bwino tiona nawo tuno ndi ufumu uti umene unalimbana ndi anthu a Mulungu ndipo unachitanso mwano pa nthawi imene Mulungu anakhazikitsa ufumu wake pa dziko lapansi. Chifukwa tikaona pa chapter 12 pamene Mulungu akhazikitsa ufumu wake pa dziko lapansi, Lucifer naye akuyera chani chirombo. Zimene zikutuza ife yani pa nthawi imene ufumu wa Mulungu wakhala kuyenda pa dziko lapansi, aidha mu zifanizo kapena mu chenicheni chikikacho pa chapter 12, Satana wakhala kulimbana ndi ufumu wa Mulungu kuzera mu chirombo. Mukuona? So chirombo chichukimira mafumu onse a Lucifer, right? So ufumu wayamba umene unali pa dziko lapansi unalimbana ndi ufumu wa Israel ndi ufumu wa yani wa Egypt. Okay? Ufumu wa Egypt unalimbana kwamene ndi anthu a Mulungu. Faya nthawi tinawerenga kale mavesi wa mu part 1. So tingowerenga mangu. Exodus 5 verse 1 ndi 2 pamene Farao ananena kuti Mulungu ndani kuti ndikamvere. Sindimumvera Mulungu yayi ndipo Israeli sindimulola apite. So mutu woyamba ndi ufumu wa Egypt. Ufumu wa Egypt ndi ufumu woyamba ndipo uku kunali mwano umene Farao anaonesa. Ufumu wachiwiri umene unachitira ndithu mwano ndi ufumu wa Assyria. Tinaona kale zimene ufumu ya Assyria inayankhula kwa mfumu ya Hezekiya amene mfumu wa Israel, right? Ufumu wachiwiri unali ufumu wa Assyria. Ufumu wa Assyria ngati anthu ambiri samadziwa kumamba pa 2 Mafumu chapter 17 verse 23 mpaka 24. Ufumu umene ndi umene unagonjetsa mafuko 10, right? Pamene Yesu anabwera after fuko la Yuda, right? Mafuko onse 10 onse anasasidwa ndi Assyria. Anatasasapo mafumu 10 amene mafumu 10 amachida amakhala kuma dera lochida Samaria, right? Mafuko 10 amene anasasidwa anakatenga mafuko achikunja achina Ahava osanasiyana achina Kuta anthu aku Hama Sephramai ose anatenga pamene kozala muzikakhala ku Samaria, right? Anthu amene ndi amene amachidano Amasamaritan. Mukuona Khadija kuna Ayuda amadana umene ndani Asamarita, right? So ufumu wa Assyria unali ufumu wachiwiri umene unagwa. Ufumu wachitatu umene unagwa ndi ufumu wa ndani wa Babuloni. Ifatano tikaona muno bwino Egypt anagonjetsana ndi Assyria anagonjetsana ndi Babuloni, okay? So tikamaona za Babuloni, right? Babuloni tiona nawo tuno ndi ufumu soyina umene unachita ndithu mwano kwambiri. Tikaona even pa Daniel chapter 3 verse 15 nemkaniza amweni tete ndisano moto ndi ufumu ndi Mulungu amene anakulanditsa muzanja lanu. Tikaona 7 Daniel chapter 5 ufumu imene ya ku Babuloni inayikisa ndithu vinyo muzikho zocheka ukachisa ntamene anaisa anayuka kapolo, right? Poatenga ufumu wa Israeli unagonjetsedwa ndipo zikatundu zonse zamukachisi natengedwa. So pa kuchitira mwana anachita tatengani ziwaya zili mwene chani muwapano ndi azikazi athu. So ndi usiku umene ufumu wa Israeli unatani ufumu wa Babuloni unagwa usiku umene. So ufumu wachi number 3 umene unachitira mwana umene uliso ndi mayina a mwana
umene anagwirisira ntchito ndi Satana kulimbana ndi mphamvu ndi Babuloni, right? Kuchoka pamenepo ufumu wachi namba 4 umene wagwa ndi ufumu wa Amedi ndi Aperezi. Tisalo tikunayi ndithu lamulo ndithu pa Daniel 6:7 kuti la munthu aliyense asapembedze kwa mulungu wina aliyense kupatula mfumu kwa masiku 30, right? Umene ndiye mwano kulamula kuti aliyense asapembedze kwa mulungu wina aliyense, right? And tikamona ufumu wa Amedi ndi Aperezi pa Daniel 7 anafotokozera, right? Pa Daniel 7 ufumu umene ukuyimiridwa ndi chibeya chinyalugwe chimene chinayimira mbali imodzi, right? Mbali imodzi nayo kokwera na kutsika. Sinza no ufumu umene unali ufumu wa coalition wa Amedi ndi Aperezi, right? And ufumu umenewu pa Daniel 7 anakamba kuti unali ndi mafupa atatu, nthiti zitatu. So tikaona nthiti ndichosalira kwa chinyama china. Ngati mwa Adamu ananyesa nthiti ndopanga hafa, right? So nthiti ndiyo tithanati ndiyosalira. Okay? So Amedi ndi Aperezi anagonjesa mafumu atatu. Amedi ndi Aperezi anagonjesa Assyria, anazagonjesa Egypt, anazagonjesa Babuloni kuti ambe kulamulira. Amedi ndi Aperezi kuna makambazo anali ndi mafupa ngati atatu mwana nkhadija. So mafumu 4 so far taona mafumu 9. Now ufumu wina umene unagonjesera ndi yani? Amedi ndi Aperezi anagonjesana ndi Aheleni. And Aheleni anachitaso mwano kwambiri fare mu 167 BC panali ufumu imene ya Chiheleni Seleucid Antiochus, right? Seleucid king. Tikaona zama kugawira kwa ufumu wa Alexander tazano panali gawira ochida Seleucia, right? So Antiochus Epiphanes amene anasokoneza kwambiri analowa ku Yerusalemu chinonda achida ndachithesa notisa even zinthu zambiri zokhuza za Juda dulidwe anauthesa kunanda amene adadulidwe ndi zimuphapati pamene. So anachita zinthu zonyasa kwambiri, anatenga even nkhupa ukayika ngati pamenepo ndikaipa nga ujeni ngati nsembe ndi anthu anawukira china Maccabees. Mukawerenga mabuku a china Maccabees 1 mpaka 4 zimene I think zili mu Bible ya Katolika, mukapeza mbiri imene ya Seleucia ya china Antiochus, right? So unachitika ndithu kuwukira umenewo ndipo ufumu umenewo unagwa wa Aheleni. So middle 5 taiona Assyria, Egypt, Assyria, Babylon, kinabwaya Amedi ndi Aperezi, kinabwaya Aheleni. Taona mafumu 5. Ndi chifukwa chani tikuambira kuwerenga pa Egypt. Chifukwa tikuona kuti Lucifer nkhondo yake yakhala pakati pa iye ufumu wake ndi ufumu andani wa Mulungu, right? So tunaona kodi nthawi imene Mulungu anakhazikitsa ufumu wake pa dziko lapansi tikuzati ufumu wa Mulungu unayamba pa Pentecost, koma ufumu wake unakhazikitsidwa muzifanizo nthawi ya Anaisraeli. So tikuona kwambira nthawi ya Anaisraeli Satana wakhala kulimbana ndi ufumu andani wa Mulungu muzifanizo, angakhalenso wakhala kulimbana ndi ufumu wa Mulungu mzenizeni zoyikikaso, right? So nkuna tikuyambira pa Egypt. And anthu ena amati pa Daniel chapter 7 palibepo ufumu wa Egypt. Ya ulipo chimbalangunda chicha chinali ndi zinthu nthiti zitatu: Babylon, Assyria ndi Aigupto. Babylon, Asuli ndi Aigupto, mafumu atatu amene mukaona mbiri ya dziko tiona ndi mafumu atatu amene anagonjetsedwa ndi chani? Ndi Amedi ndi Aperezi. So Egypt ilipo pa Daniel chapter 7, mozo Assyria zilipo zonse pa Daniel chapter 7, right? So tikupitiriza. So munthawi ya Yohana anati ufumu umodzi, mutu umodzi uli, right? Umene amalamulira ndani? Tinaona ndi Aroma. Aroma ndi amene amalamulira. So tinaona Aroma anachita mwano waukulu ifati wana anamufuna kumpha Yesu ali mwana, anampachikaso pachani pa mtanda, right? Aroma amenewo. So tinaona zimene zozo last time mutu wachi number 6 ndi mutu wachi Aroma. So anatono mutu winawo ufumu wachi 7 sunarani sunadzi kumokadza kupita kanthawi kotani kuchepa, right? So tiyambe kufananizana. Tikapita pa Daniel chapter 7 ndikamba kufananiza zinthuzi ndi Daniel ndi chapter 13. Timavesana kuti tikamba kuona ndi Babuloni tikaona pa chimuso brother Mesh tangotelengani pa chimuso 13 verse 1 kuti tikhengati tikumbusira simungu ankhula mupweya mutelengere chimuso 13 verse ya 1 kuti ya 13 verse 1. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chili kutuluka mnyanja,
zakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu isanu ndi iwiri, ndi pa nyanga zake nduwira zachifumu 10 ndi pamutu pake mayina a mwano. Verse 2. Verengani verse 2. Ndipo chirombocho ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe ndi mapazi ake ngati mapazi a fisi ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango, ndipo chinjoka chinapasa iye mphamvu yake ndi mpando wachifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Verse 3. So muchichaso ene posa anakalanya chifukwa anatino muchizungu anatino the feet eri miyendo si fisi ayi. Okay, so sana akambo za fisi mchizungu. So akuti chirombocho kamwa yake inali ngati yani mkango. Tikaona pa Daniel chapter 7 pali yani pali mkango pamenepo. Daniel 7 pali mkango. So ati chirombochi kamwa yake ngati mkango. Miyendo yake ili ngati yani chimbalangunda. Amafunika masula chimbalangunda. Ifatino pa Daniel chapter 7 maori bear na masula chimbalangunda. So miyendo yake inali ngati chimbalangunda osati fisi ya bear imene mwangu rumai kuno kulibeko bear ndanango masala fisi basi masujonjo ya yedi ati thupi lake nali ngati yani nyalugwe. Thupi lake nali ngati yani nyalugwe. Muyona nkhani ndiye akamaonesesa tiona nawo tino chirombo yachi namba 4 chimene chichi kodi apapa chikubwera pati fatino pa chirombo yachi namba 4 pamene papa chidabwera chirombo chachi namba 4 panali ndithu nkhani yayikulu chifukwa chirombo chachi namba 4 chinali ndi nyanga 10. Okay, koma ndizosiyana ndi nyanga izi ndi fotokoza zosiyana bwanji chifukwa chirombo chachi namba 4 panabwera kanyanga kakang'ono kapena kanazula nyanga zingati zitatu. Manje ndane zakangati nyanga zitatu zachosedwa zasalapo 7 za original ndi kanyanga kakang'ono ka. Okay, kanyanga kakang'ono ka kakuyimira chani tiona nawo tino nyanga 10 zikuyimira ufumu wa Chiroma umene unagampuka kusanduka maufumu 10. Right, mafumu 10 apa anabwera ufumu ina wa Chiroma umene unasakangana ndi mpingo umene ukutcha Roman Catholic umene unawonjeza nkhondo ndikuthira maufumu atatu ma Arian, Veneline ma Ostrogoths nkhondo and mafumu atatu amachida ma Arian Huns. Why amachida ma Arian Huns? Amachida ma Arian Huns ifara makhubira za Arius zososana ndi Trinity ndi pachifamiro anathina nkhondo mpaka osanata anagonjetsedwa. So pa Chilumbu chapter 13 apapa anthu ena amangophatikiza amaona nyanga 10 uku ndere chilombo si nyanga 10 basi zofana na temanika nyanga 10 izi ndizosiyana ndi nyanga izi chifukwa chenera kuti nyanga 10 za pa Daniel 7 sizinasalepo 10 yayi. Okay, nyanga zitatu zinachusidwa zinasalapo 7 ndikubwera kakang'ono ngati kuti zilipo 8. So silingamanati ya nyanga izizi zili apa pa Daniel 7 ndi chimozimozi nyanga zili apa ndito kufuna liwe verse so ndi nyanga zimezi anazimanga represent matipo. Tikapita Chilumbu chapter 17 ndi pamene timavesa kuti no mkazi uchi akukwera jana akukwera chirombo ndiyoti kanyanga kakang'onoka kana masulidwa mu Chilumbu chapter 17 kuti mkazi wakwera yani wakwera chirombo chifukwa inena kuti mu ufumu wachi namba 4 womalizira apa. Right, unakhanga tagampuka mafumu 10 kinakono anasala 7 chifukwa yetuno influence kuzera usugulirwa ufumu umene wanyanga muno kamene uli ufumu wa Chikatolika maufumu atatu anatani anagonjetsedwa zimene zikuruza ife kuti yani zimene zikuruza ife motheratu kunena kuti ufumu umene kanyanga unoka ndi kamene kakuyimiririra ngati yani ngati mkazi koma tanena tuno mkazi amene akuyimirira maufumu onse amene anakhalapo akhala kwena ndi yani ndi zipembedzo zakugwa. Right, so pa nthawi imene ufumu wachi namba 6 umakhala ngati ukulamulira panali kanyanga kakang'ono amene mutu wachi namba 6 nikoti mutu wachi namba 6 imene umalamulira a Roma. Right, imene umalamulira panali mpingo wa Roman Catholic ngati mkazi amene anali okhala pa mutupo. Right, kwa noti kaona even kwa Igupto amene Mose angafuna
kupulumutsa anthu a Mulungu. Panali James ndi Jambres amene anafuna kuchitanso masenga kwa alesa achina Mose aja, right? Tikaona ku Babuloni amapembedzanso milungu yaboza, right? Nthawi zonse pamene panali mafumu onse atafuruza amakhala ndi milungu yawo. Pamene mu nthawi ya Roma chipembedzo chimene chinalipo chakugwa chimene chimakhala ngati chikuyendesa kwambiri nthawi imeneyi chinali chani? Roman Catholic, right? So ndithanatu mkazi akuyimira zipembedzo zaboza zimene zakhala pamodzi ndi mafumu 7 iwa ndikuyewe pamveka kwambiri pakosana pali funso tisanapitirire. Alright, ndilibebe funso ndeti zamveka. So tithamvesana tuno apa pano ndeti tithapeza tuno zinthu zonse zili za pa Daniel chapter 7 tithawuzipezanso pati pamene papa. So tuno mutu wachi number 7 ndiye uti ndiona kuti mutu wayamba Aigupto, mutu wachiwiri Asuri, wachitatu Babulo, wachi4 Amitundu Aperezi, wachi 5 Aheleni, umodzi uli wachi number 6 ndi Aroma. Mutu wachi number 7 ndeti ufunika kukhale yani? European Union. Ufunika kukhale European Union. So last time tinaona nawo kuti mafumu 7 osewa ali pa chilombo chotuluka madzi. Na madziwa akuthandiza kuti yani? Madziwa akuyimira gawo la dziko kumene kunalili. Tikaona mafumu osewa Egypt nayi ku North Africa, right? Babylon nayi ngati Asia kumeneko. Tikamabwera ku Greece, Rome kukamba za ku Europe. So dera limene lili North Africa, Asia, Europe, gawo limene lili limene amakutcha kuti ku madzi. So mafumu onse amene ali mu chilombo chimenechi ndi mafumu amene akuchokera kuti ku gawo limene North Africa, Asia and Europe kumene kutchedwa kuti ku madzi. So tikamakamba za mafumu amene afunika akhale kuchokera kuti kumene kukona atakamba middle 7. Now tikamene za nyanga 10. So nyanga 10 za pa chilombo cha chivumbuluso 17 ndi 13. Kodi ni nyanga zomwezo za pa Daniel chapter 7 ine nemanati ayi. Okay, tifotokoze pang'ono za nyanga za pa Daniel chapter 7. Brother, tititengeni ku Daniel chapter 7 verse yake 24 25. Verse 24 kunena za nyanga 10 mufumuwu uzauka mafumu 10 ndi pambuyo pawo izauka ina, iyo izasiyana ndiyoyamba izachepesa mafumu atatu. Verse 25 ndizanena mawu akusutsana ndi wamwambamwamba, nizalemesa opatulika awamwambamwamba, nizayesa kusintha nthawizo ndi chilamulo, ndipo izaperekedwa m'dzanja lake mpaka nthawi imodzi ndi nthawi zina ndi nthawi ya nusu. Verse 26 Yeah, so tikaona papa chikuchitika mchana tikuona nawo kuti mwa nyanga 10 zimenezi ufumu wa Aroma utagawikana panabwera maufumu 10. Okay, pa mafumu 10 panabwera pamene panabwera ufumu umene utchira kanyanga kang'ono umene unathandiza kuchosa yani maufumu angati atatu, right? So akutuza ifunuka kanyanga amene kakazalamulira ku nthawi izo ndi nthawi zanonso. Nthawi ndi chaka chimodzi, nthawi izo ndi zaka ziwiri, nthawi zanonso ndi half. So 3.5 years kanyanga uno kakupasira nthawi kuti kachite ndithu muvulaza atero, right? Okay, now muone chosatira chomwe chitachitike ku nyanga iyi ndi chani. Nyanga yaying'ono ija Daniel 7 verse 26 tawerenga nayo. Daniel 7 verse 26 aliya. Verse 26 koma woweruza za mlandu azakhalako, ndipo azachosa ulamuliro wake kuutha ndi kuwononga kufikira chimaliziro. Verse 27 Yeah, so tiona nawo kuno tikamaona pa Daniel 7 verse 26 anthu ambiri mwina amene
samapawerenga bwino bwino. So tione pamene pa Daniel. Okay, ndifuna ndisegule version ina kuti tingopa verse pamene pa Daniel 7:6 ndimene tinaona kwambiri last time. Okay, kwano tikaenenga Daniel 7:6 amana, but the judgment shall be set by the court of the Most High, and they shall take away his dominion to consume it gradually and destroy it suddenly in the end. Right? So akamba zino ulamuliro wake uzachosedwa pang'ono pang'ono, kenawo uzaonongedwa kumapeto anthu makamoze. So tikaona akanyanga konoka mphamvu yake inachosedwa. Right? Chasala ndichoti kaonongedwe kumapeto achani anthawi. Tiona nkhani. So kanyanga konoka sizili kasabweriranso ini power ayi. Tikatenga pa Daniel 7:6 mphamvu yake yachosedwa. By 1798 kanachosedwa. Atikakhala kakusisitika consume, kenako kumapeto kazatani kazanongedwa. Ngona nikona tikamazafika pa Chimusi chapter 17 akutiza ifuna mkazi ucha azao wonongedwa ndi chirombo. Right? So ndifotokozabe kotero. So tikaona ma version ena ngati New American Standard Bible atino bwalo lizakhala pasi ndipo ulamuliro wake uzachosedwa, kenako azaonongedwa kwa nthawi za nthawi. Okay, so nkhani ndi yomwe imene kufotokoza nayo kuti no NASB kuti yani ndipo bwalo lizakhala ndipo azachosa ulamuliro wake ndipo azautha ndi kuwononga kuti kumapeto. Right? So fundo ndi yomwe imene kufotokoza nayo no ufumu wa chirombo kapena ufumu wa chikatolika anthu amapanga expect kuti uzakhala sandero azabweraso ulamuliraso dziko lonse lapasi ngati mene anali madakejes sizichitika. Ulamuliro wake utachosera mu 1798 sizikhalanso nthawi no azabweraso amba yani ulamuliro no. Pamene ulamuliro wachosera 1798 chimene chasanjira unongedwe kuti kumapeto anthawi ani ndikuonesa tino chivumbulutso kugwirizana ndi chimenechi. So which means now tino tikamakamba za pa Chimusi 17:12-13 kapena tikamakamba za Chimusi 13, Chimusi 17, okay mapanga koti Chimusi 17:12-13 nyanga 10 izi si nyanga zimene zinalipo nthawi ya Roman Empire imene inagayikana. No. Right? Nyanga zimene zizi tikaziona bwinobwino tiona no Bible inali masulira kuti ndi chani. Right? Brother Mesh, tayari ngeni pa Chimusi 17 atukuza kuti nyanga zindi yani. Chimusi 17 verse 12 ndi 13 ali yani. Verse 12 ndipo nyanga 10 uzaziona ndiwo maufumu 10 amene sanalandire ufumu koma alandira ulamuliro ngati mafumu ola limodzi pamodzi ndi chirombo. Iwo ali nawo mtima umodzi ndipo apereka mphamvu ndi ulamuliro kwa chirombo. Verse 14 mukuyona nkhanija. So tikamakamba za chirombo chinatuluka madzi. Chirombo chineti chikutuluka ku area imene tikuti North Africa kumene kuna Egypt, ku Europe kumene kuna china Greece ndi Rome, ndi Persia ndi Babylon imene ngati ku Asia. Right? So gawo limene ndi kumene kutchedwa kumadzi. So mitu 7 ikumira Egypt, Asuli, Babylon, Amidi ndi Aperezi, Aheleni. Kenako mundu wachi number 6 Aroma. Mutu mene sunalipo mene utapita nthawi chikani yani Europe. Right? Mitu ilipo 7 yoka. Komanda ati ufumu wachi number 8 ndiwo wa 7 ndi mene talowe yani mu prediction. So mitu 7 yose ikati yagwa. Chimene chuza lamwena ndi yani ndi nyanga zingati nyanga 10. Nyanga 10 mu Chimusi chapter 17 zibe nduwira. Chifukwa yani chifukwa mmene akuzonesa mu Chimusi 17 sizinalandira ufumu koma zilandira ufumu ola limodzi ndi yani ndi chirombo. Mukuyona nkhanije. So nyanga zimezi zilandira ufumu ola limodzi ndi chirombo. So nyanga 10 tikuziyembekezera ndi maufumu amene atabwere kutiko ku Europe mbali ya kumene ku North Africa, Asia ndi Europe kukhala chiwalisho ndi china yake chosakhala bwino kumene kuko. Right? Ifate tikamaka zirombo zinayi zinatuluka pamadzi timakamba za dera kumene kuko. So kumene kutuluka coalition ku Asia, Europe, North Africa kukhala coalition yonyasa kwambiri kumene kuko
ya maufumu 10, okay, amene azalamulire mu nthawi imene chitetezo yarani chasekedwa. Chifukwa yani? Chifukwa nyanga khumi ndi zimene zizapange kunena kuti ziwonongere chipembedzo chonse. Chifukwa nyanga khumi zimenezi ati ndi zimene zikuthira nkhondo yani mkazi uja. Okay, tarenge menepo Chimuso 17 verse 14 ndi 16. Chimuso 17 verse 14 ndi 16. Tarenge menepo. Verse 14. Iwo adzachita nkhondo pa mwana wankhosa, ndipo mwana wankhosa sadzawalaka, chifukwa ali mbuye wa ambuye ndi mfumu ya mafumu, ndipo adzawalakanso iwo akukhala naye, oyitanidwa ndi osankhika ndi okhulupirika. Verse 15. Werenga 16. Verse 16. Ndipo nyanga khumi unaziona ndipo nyanga khumi uzaziona ndi chirombo izi zizadana ndi mkazi wachigololo, nizidzakhalisa wabwinja wausiwa, nizidzadya nyama yake, nizidzapsereza ndi moto. Verse 7. Mwayo anankanija. So tikaona ku Daniel chapter 7 andatuza ife tuno kanyanga kakang'ono kaja anakachosera chani ulamuliro wake. Kena kwana azaka ononga umapeta chani anthawi mwanjena ufumu wa chipembedzo umene unapanga influence kwambiri chipembedzo uzaonongera umapeta nthawi. So tikaona umapeta nthawi kuti akutiuza ife tuno nyanga khumi zikati za yamba kulamulira zakhazi kudana ndi chipembedzo china chilichonse kachaboza choona zakhazi kudana naye, azikudana ndi Yesu, zodananso ndi mkazi wachigololo. Mwanjena ndi anti-God power imene zakhalepo chitetezo chikasekedwa, right? So tikaona bwinobwino mitu 7 imene Egypt, Asuri, Babylon, Amidi ndi Aperesi, Aheleni, right? 5 mitu yako. Umodzi uli Aroma. Umodzi sunadze umene amakamba to sunadze ndi chani? Ndi EU. So EU muulamuliro wa EU ndimene titaone lemba la chirombo. Mwena nkhaneja lemba la chirombo. Tizaona lemba la chirombo ndi so mano mu mutu wa namba 7 tizaona lemba la chirombo. Tizadusa lemba la chirombo ndi anthu osagula ndi kugulitsa tikazati zatha zonse kuti aliso apanga chisankho chake pa dziko lapansi. Pamenepo pamene nyanga khumi zambe kulamulira zachoka kumene kumenda kufurukoza North Africa, Europe and Asia, right? Zikataloka kumene kuku nyanga khumi zakhala coalition. Iyo ije zakhaso yatani yatha. Ndeti mutu omalizira watani wako. Ufumu wa namba 8 ndiyo umene uli wa namba 7, right? Ndimene zalewe muchiwonongeko. So nyanga zimene zikazamba kulamulira zakhati zodana ndi chipembedzo yonse. Zolimbana ndi Khristu, maso zolimbanaso ndi mkazi wachigololo. Mwanjira zikodana ndi chipembedzo zonse, chipembedzo zonse ka Chisilamu, ka Chikristu, Chibuda, yani zonse out. Kutheseratu pa dziko lapansi kuti pasakhale nzeru ya Mulungu ina iliyonse. So nyanga khumi ndi zimenezo. So tikaona pamene papatana nawo kuno nyanga khumi zimene amene akuzifotokozera apapa ndi nyanga khumi za pa Daniel 7 zosiyana. Ifati nyanga khumi za pa Daniel 7 ndi zimene zinagwira ntchito ndika nyanga kakang'ono kuti zigwetse nyanga zitatu. Ufumu wa chikatolika unagwira ntchito kwambiri ndi mafumu 10 amene kuti akalimbane ndi ma Arian horns amene abadana ndi Trinity. Ngwena nkhani. So nyanga khumi za pa Daniel 7 mwa izo zimagwirizana ndi kanyanga kang'ono, zinazula nyanga zitatu ngati zasala 8 kutoto. Pamene ku Chimusi chapter 17 nyanga zimene ndi zosiyana chifukwa nyanga zimene zikudana ndi chipembedzo zonse, chipembedzo china chilichonse ka Mulungu Khristu zonse odana nazo. So zalimbana ndi Khristu mwanjira yanji zakhala zilimbana ndi anthu ake apa dziko lino lapansi. Zalimbana ndi chipembedzo yabosa china yonse bwanji ati zamuyasa kaziyo ndi moto. So zadana ndi chipembedzo china chilichonse zathira nkhondo aliyense. Brother K, muli ndi comment ina iliyonse kapena zikuveka? Brother K. Apapa zikumveka bwino kwambiri ndipo ndi zopatsa chidwi kwambiri kuona mmene zinthu apapa zikumvekera bwino kutengera ndi zimene takhala tikumawerenga pali zina sizimamveka bwino maka
chivumbulutso chapter 13 komanso ingakhale chapter 17 nkuzilumikiza ndi ku Daniel chapter 7 komano apapa zili bwino kwambiri. Alright, so thokoza kwambiri. Alright, so tikupitiriza makosana. So tikaona chirombochi akuchikamba kuti ni chirombo chinatuluka madzi mwanjirena ndi ma combination ya mafumu onse a Satana. So tikaona mafumu a Satana anayamba ndi a Egypt, Igupto, kena kwa Asuri, kena kwa Babylon, kena kwa Amedi ndi Aperezi apo, kena kwa Heleni, Greece pamenepo, kena kwa Roma. Taona tuno mutu umene kusatira ndi yani ndi EU, right? EU mafumu onsewa awa takamba 7 awa 5 amene anagwa 1 2 3 4 5 anagwa. Roma ndi imene malamula anthu amene onsewa mkazi anakhala pa mitu imeneyi mwanjirena pamakhala nthawi zonse chipembedzo chimene chikulumikizana ndi yani ndi mafumuwa. Okay, ufumu wachi namba 6 a Roma, chipembedzo chimene chinalumikizana nayo kwambiri ndi yani ndi Katolika. Ngoona nkhaniche. Komano EU tiona tungu mu EU muli zipembedzo zambiri zimene zikukhalira pamutu pake, even chikatolika chipati pompo. Pamene nyanga 10 zikabwera isi zizula mkaziyo zidana ndi chipembedzo chaboza choona nanga chotchula Mulungu zonse zikutani zodana naye. So ufumu wachi namba 8 amakamara kwamba tuno ufumu wachi namba 8 ndi mozi wa 7 yo akamba za mafumu angati tena amene sanalandire mphamvu. So lemba la chirombo likuyikisida mu nthawi ya EU. Nyanga 10 zikubwera pa nthawi imene chitetezo chasekera pa dziko lapansi. Nyanga 10 zikudana ndi chipembedzo china chilichonse andi kukwaniritsidwa ulusu cha amene anakamba tuno kanyanga kang'onoka kazawonongedwa kumapita nthawi, right? So ndithu nyanga zimene zikudana ndi mkaziyo kuthira nkhondo kumuotcha pati pamenepo. Pambali inanso kuzodananso ndi anthu a Mulungu kuti zingawo ningeratu nkuona Yesu Khristu akubwera kuzamenya nkhondo zatenga anthu ake. Chifukwa iyi nyanga 10 zofuna zingopheratu basi. Okay, now kusonkumati Brother Mesh tatowerengeni 2 Thessalonica chapter 2 verse 8. Pali funso mmene sinayankhe bwino last time amafuna ndisindike. Brother Mesh towerengeni 2 Thessalonica chapter 2 verse 8. Brother Mesh mwaipeza 2 Thessalonica chapter 2 mwambie tawerengani verse 3 kena 8. Verse 3 munthu asakunyengeni konse kuti silifika koma chiyambe kuchifi. Verse 3 munthu asakunyengeni konse kuti silifika koma chiyambe chifike chipatuko navumbulusidwe munthu wosaweruzika mwana wa chiwonongeko. Ina aluwenga Verse 4 kena 8. Verse 4 amene asusana nazo na zikuza za zonse zotchedwa Mulungu kapena zopembedzeka, kotero kuti iye wakhala pansi ku kachisi wa Mulungu nazionesera yekha kuti ali Mulungu. Verse 8 ndipo pamenepo adzavumbulutsidwa wosaweruzikayo amene Ambuye Yesu adzamthera ndi mzimu wa pakamwa pake nazamuononga ndi maonekedwe akuza kwake. Verse 9. Yeah, so tikaona popo kambira pa verse 2 Thessalonica chapter 2 verse 8 akukamba za the man of sin, akukamba za iye osaweruzika. And tikalenga 2 Thessalonica chapter 2 kwambiri timazati kukamba za iye amene amakhala mukachisi wa Mulungu ndi iye ndi Mulungu. Tikaona mbiri ya chikatolika tiona papa ndi amene amapasa mphamvu yoti iyeyo ndi father papa, right? Atha kukhululukira machimo, right? Iyeyo ndi Mulungu
muthupi, right? So ndithudi akukhala mukaje sa Mulungu mazicheka ndi mukaje sa Mulungu kuthandiza mpingo wa Mulungu, right? So tikayerenga papa akutiza ife tino ufumu wachipapa ukhala mpaka Yesu patani kubwera. Pamene apa chimuso 17:16 atuza ife nato chilombochi chizadana ndi mkazi chizamupheratu, right? So chithunzi chincho lakwisa chifatu midiyo sei ifuna Ezekiel yako, right? Chithunzi ifuna chifukhetu no chilombochi by the time chikudana ndi mkazi midiyo sei atani yagwa pali nyanga chabe, okay? So chithunzi chincho lakwisa ndithu komabe nkhani ndina kuno pamene chilombo chikuzadana ndi mkazi ndi chikuzadana ndi every religion. So tingafotokoza kuti bwanji tiona nawo kuno chilombo chizadana ndi religion inese pa nthawi imene chikukhazikisa. So pa nthawi imene lemba la chilombo ikamaza ikhazikisidwa muona nawo kuno zipembedzo zambiri zimene zilipo panopa zagwizana ndi lemba la chilombo ndikufotokoza ne mutani muona nthawi imene chikunali 2020 nthawi jamata muzivala maski muzikabayisa katemera, right? Kunali ya corona ija, right? Mipingo yose inamba kulimbikisa maski, mipingo yose inamba kulimbikisa ya katemera. Muona nkhani je? Why? Chifukwa mipingo imene ilipo panopa kuti ikhazikisidwe imapangidwa register kuboma. Ngati sinalepange register kuboma singakwanise kugula malo ngati mpingo, singakwanise kulemba azibusa ngati mpingo, singakwanise kuchita chine singati mpingo, singakwanise kutolera zija upanda kulipa sonkho. Muona nkhani je? So mipingo imafunika iziyendesa agenda ya boma. So pamene boma lalamula mpingo umafunika usatire. So lemba la chilombo ikazaikesidwa nthawi ya EU, right? Chizazilike ndi ichi mipingo yambiri izagonjera kuti ipitirire anthu pamene mipingo imene yambiri izakhale yaphatikiratu kuti iyo ndi babulo majority ya mipingo, okay? Ngati mpingo wanu unakugwirizana nazo ndi za corona zimwe kuti taona no mipingo yambiri kumapeto izagwirizananso ndi chani ndi nkhani imene ya lemba la chilombo and mipingo izakhale kupitiriza bwinobwino kumayenda nawo chilombocho kufikira nthawi yoti chitetezo chasikira pamene nyanga 10 zakhale zamune and nyanga 10 zakati zalowapo pamenepo izadana ndi mpingo wina wonse ndi anthu aka Mulungu chita icho sizadana nacho anzakhala tuno ikuthana nawo pamene munthawi ya EU izakhale kungolimbana ndi anthu amene asusandiyani lemba la chilombo pamene nthawi izakhale dana ndi mipingo nyanga 10 zakhala zodana ndi mipingo imene yagwizana ndi lemba la chilombocho nganga uli mpingo ukamba za Yesu zakhala dana nawe kandi chipembedzo china yonse kandi Chisilamu Chihindu chana zonse zakhala zodana nazo, okay? Na funso ndili kuti no ndichifana apa kuna no osayiluzikayo zaonekera ndi maonekedwe a Yesu Kristo. Yankho lake ndi la simple. Titaona kuno tikamakamba za Vatican. Vatican ndi headquarters ya the Catholic Church, right? Pali ndithu kulumikizana pakati pa the Roman Catholic Church system ndi the Vatican. Ifuate kuli headquarters, right? So nimafuna kuchita nanu ndithu apapa, okay? So tikamaona apapa tiona nawo kuti no Roman Catholic Church ndi chipembezocho, okay? So tikamazaona tino chilombo chikudana ndi mkazi chizalimbana ndi chani Roman Catholic Church imene ndithu kuli ndi 201.3 billion akhristu menepo, right? Pamene tikamakamba za papasi ndi office ya chani ya chipapa amene ali mkulu wa chani pambali yotino ndi mkulu wa office imene komanso ndi mutu wa chani wa mpingo wa chani wa chikatolika. Andi tikamazafika apa pomaliza Vatican ndi Vatican City, okay? Vatican City yo ndithu ndi mzinda apa pamenepo ndi dziko, okay? Imene uli mkatikati mwa chani mwa Roma chimozimozi imene Lesotho ili mu South Africa. So Vatican ndi mzinda umene uli mchani mu Roma, muona pamenepo. So zinakhazikitsidwa mu Lateran Treaty ya 1929, muona nkhani imene. So titaona no Vatican ikukhala ngati kugwira pawiri. Vatican ndi dziko palokha komanso Vatican yomwe kuli papa amene ali ngati mkulu wa Roman Catholic Church. So dziko limene lili likukhala ngati likulumikiza zinthu ziwiri, papa amene ali ngati mtsogoleri wa dziko komanso pambali penepo ndi mtsogoleri wa chani wa mpingo. So tikamakamba zino chilombo chizadana ndi mkazi wina aliyense zipembedzo zonse mipingo yonse imene yagwizana ndi lemba la chilombo izaonongedwa ndi chani ndi nyanga 10, which means even the Catholic Church, every church imene itapange survive mark of the beast
liquida ndi lemba la chirombo. Komano Vatican iyi sinanga ndi mzinda uzakhala ulipobe. Chimene ufuna nena ndi chimene chocho. Meaning ndoti leader wa Vatican azakhala alipobe, ngakhale mpingo umene umalangizana ndi Vatican azakhala adani kuonongedwa. Ukuyena nkhanija kuti vesi iyi ikwaniritsidwe. Vesi yonena kuti no amene akhala pa mpando akhala mkaji samu kumazicheka ndi Mulungu azaonongedwa ndi kuwala kwa ulemerero wake. So ndithu the Roman Catholic Church system along with mipingo yonse ya pa dziko lapansi ndi zipembedzo zonse zidzasesedwa ndi nyanga 10. Komanso nyanga 10 zafuna kuti iseseso anthu aka Mulungu. Koma zimenezo Yesu sazalani sazalola. Komano zipembedzo zonse zimene zinagonjera kulemba la chirombo zonse zidzasesedwa pamodzi ndi Roman Catholic Church mipingo yonse, right? Komano Vatican City izakhala ilipobe, meaning to say ndeti ngati ili mzinda papa azakhala alipobe. Ndi pamenepo tikuona no azaonongedwa ndi kuwala kwa maonekedwe ake a Yesu Kristu. Brother Kelly, I hope pamveka pamenepo. Yes, kwambiri, sure. Alright, athokoza kwambiri. Okay, so tupitirize. So tikamaona pamene Yesu akubwera, Brother Mesh, tawerengeni Chimusa 19 verse 19. Pamene Yesu akubwera akupeza chani? Tawerenga noene pa Chimusa 19 verse 19, Brother Mesh. 19 verse 19 ndipo ndinaona chirombocho ndi mafumu a dziko ndi magulu ankhondo awo asonkhanidwa kuchita nkhondo pa iye wakukwera pa kavalo ndi gulu la nkhondo lake. Verse 20. So pamene Yesu akubwera akungopeza chirombo. Palibe mzimayi amene wakwera chirombo. Pamene Yesu akubwera akupeza chirombo pachokha chili ndi mneneri onyenga. Mneneri onyenga amene ali ufumu wachi namba 2 pa Chivuso 13. Meaning to say pamene Yesu akubwera akuzapeza chipembedzo cha chosera pa dziko lapansi. Kumapeza ya chirombo chimene chichi. And uzoona kuti akuzapeza so obvious Vatican City with the Pope there. So Yesu akuzaononga ndithu zonsezo. Okay? So tikuyenda ano tatuka pa Chimusi chapter 13 verse 1 tayiona kuti chirombo chituka madzi ndi chani. Taona verse 2 taona kuti no chirombochi chikupatsidwa mphamvu ndi chinjoka. Ndiye taona kuti mafumu onsewa monga ngati Yesu Kristu anayesedwa kuti ndikupasa mafumu onsewa, Yesu anakana. Mafumu onsewa kuyambira Asuri othe mpaka Roma mpaka nakufikira EU ndi Satana amene wapanga zonsezi. Ndikuonesa kuti EU ndi ya Satana, right? Kumano mapeto kweni nyanga 10 zimene zikubwera ndi Satana sakuzipasa siyani half, right? Kumano timafuna tibwerere pa Chimusi 13 verse 3 kuti tione kuti no akamati bala la kuimfa kuthandaza chani. Brother Mesh, tatowerengeni pa Chimusi 13 verse 3 akuti chani. Verse 3. Ndipo umodzi wa mitu yake unakhala ngati unalasidwa kufikira imfa, ndipo bala lake lakuimfa lidapola, ndipo dziko lonse linazazidwa posata chirombocho. Verse 4. Yes, so anthu ambiri amangona ra chirombochi ndoti ndi Catholic Church, right? So akangoteno ndoti basi ndizomona okay ndoti bala lakuimfa likamazapola ndoti ndi Sunday law. Yeah, makosanda manika ndi lemba la chirombo, si lemba la mzimayi. Okay? Ndi lemba la chani la chirombo. So tikamona bwino tikaona newspaper imene inalembedwa nthawi imene Lateran Treaty mapasida. Lateran Treaty ndi imene inafuna ibwezerese zimene zinachitika mu 1798. Napoleon anatumiza Befier general yake anakangwira ndani papa ndi kumanga mu ndende. Since then mapapa amasankhidwa mwana osamakhala ndi mphamvu ina iliyonse, right? So Italy mu 1870 anazachosanso malo ena amene amapanga belong kwa papa mu 1870 Italy imene. So 1929 anakanga ndazipanga reverse zimene anapanga Lateran Treaty. Ngona wene. So mu San Francisco Chronicle mena amalemba newspaper ine February 11 1929 ananara Roman question ija yakhazikitsidwa basi ayiyedzeka ifaya ajisa bala
okay, mbali zonse ziwiri zinagwirizana. So anakhala ngati ma Vatican states aja ambwezeranso papa. Now Vatican ija ndi mzindanso pawokha, ndi dziko pawokha. Lateran Treaty inapanga zimenezo. So a newspaper analimbara izezi ndiyoti zabweretsa bala la kuimfa. Bwena nkhani ija. So anakhala ngati apanga reverse zimene zinachitika 1870. So 1798 papa wamangidwa. Napoleon atumiza general fire. Napoleon anaya kupanga French Revolution. French Revolution inayi zosusana ni mulungu. Anapha mansembe, anachosa mulungu bejani ndi papa malembe magara osusana. Ndi French Revolution ndi anangumuza Napoleon Pethier apita kangwire papa sana mmanga papa uchi. Anafira munende, right? Ofuza masankha ena. Italy mu 1870 anachosa ma states ake kwa papa. Muona? 1929 anakhanga azibweza zinthu zija azibwerezesa. 1929 Italy anakhanga azibwezeresa. So ananara apo atani achiza bala la kuimfa. So anthamira mara newspaper acha ananara bala la kuimfa arani lapola. Komano nkhani ndi imeneyo kilombocho ni ndani. Mutu umene unapasida bala la kuimfa ndi kutiwa. Kodi mutu ukuyimira chani. So tikaona muno bwino izizi ndi zimene anthu amakhala kufurukuza. Komano izizi tikayitengera context sizikugwira. Bala la kuimfa imene inapasida kilombo ndi kutiwa. Tikaona nthawi ya Yohane chimuso 17 chimuso chapter 13 ufumu umene ukulamula ndi chani ndi Aroma. Okay, anamuza chimuso 17 no umodzi uli pali mitu 7 imene kumera mafumu 7 zimene zimaso mabiri 7, right? Ufumu umene umalamulira wachi number 6 ndi Aroma. So Aroma ndi amene anapasida bala la kuimfa. Okay, so tikaona apa tinaona kale chimuso 17 verse 10 anakamba tuno pali mafumu asanu ndi awiri. Asanu adani agwa. Umodzi uli ndipo wina usonatani sunadze. Ukadza uzapitiriza kanthawi kochepa. So mafumu 7 tinaona 5 agwa. 5 andachenana kono umodzi ndi Asuli, Aigupto, Asuli, Babylon amene ndapeza ndahele mafumu 5 agwa. Modzi ali amene amalamulira nthawi imene ni ndani Aroma. So akamba tuno mutu umodzi unapasida bala la kuimfa akamba za ndani za Aroma awo. Kuti mutu umene ukapasida bala la kuimfa ufunika uzapole kena kono uzabwere ngati wachi number 7. So Aroma amene apasida bala la kuimfa akapola ufumu wa Chiroma utatha pamene umazabweranso ngati chani wachi number 7. Okay, so titana tuno bala la kuimfa linapasida mu chaka cha 476. Okay, bala la kuimfa linapasida mu zaka za 476 ndi fotokoza ifa yani. Okay, so tentipite mu history. So izizi zikufunika history nditu kuti kuzisara muno bwino. So tikamakamba za Roman Empire. Roman Empire ni imene inalamulira ku Northern Africa, ku Europe, ku Greece, ku Asia, right? Kuse ku Asia, ku Europe, North Africa. Roman Empire malamulira kuse, right? Komano zina zachitika nzonena kuti Roman Empire chena zakhanga yagayikana pawiri. Okay, inaingati ku Eastern Rome ndi ku Western Rome. So tikamakamba za nyanga 10 zija si Rome yonse yayi. Timakhala kamba za Western side, Western Rome. Okay? So zinachitika ndi chani kuti zitero. AD 293 pana inkulina kama ti Diocletian. Okay? Iye anakhazikisa mati Tetrarch. Tetra zimene zikimera 4 tetra yake ulamuliro wake wapa 4. So anagawa ufumu wa Chiroma pa 4. Anakamba zoti pazikhala maempala awiri akulu amene amatchama August. Okay? Nditi mafumu awiri akuluwa amatchedwa Diocletian imene inali mfumu ya ku East ndi Maximian imene ali mfumu yangu ya West. Guna nkhani imene. Ndiye pambali pamene panandatu pakhalenso mafumu awiri ang'ono maempires amene amatchama Caesaris. Amene wanalinso wina Gaius wa ku East, Constantinus Chlorus wa ku West. Mkuona nkhani imene yachitika. So anapanga Tetrarch. So nkhani yake inayonena kuti no Augustus akakhala kuti no wafa amene ngati wolamulira kuseko, right? Akakhala wafa. Zikhazi nawo no pasamachitiko kuti no pali gabu yayikulu yayi. Fatu ufumu unakula kwambiri, nawo kulibe ma helicopter, kulibe ma telefoni, amadalira abe anthu atenge hosa thamangena apite kumamwa. So ufumu unakula kwambiri, zinayi zomvera kuti azilamulira konse.
muona nkhanije so anakhanga igawa choncho komano zimene zinapangisa kuti kugawikana kuti kukhale kovuta chifukwa no ku east ndi ku west makhanga tino kwachitika ma capital city awiri osati ma capital city awiri okha komanso nakhanga kuliso ma army so angati awiri kunakhaso ngoti kuli mabwalo a milandu so awiri mabureaucracy nakhanga njira zoyendesera maufumu so zinakhanga zimo ngati ziwiri so politically kundali zinakhanga zalekana even kuchuma zinakhanga zalekana maempala ena amatha kubwera amakanika kulumikizisa Roma yonse okay so kugawikana kunazochitika ndithu mwapaderadera okay Theodosius atafa okay Arcadius anali ngati empala wa ku east anamusiya choncho Honorius anamusiya ngati empala wa ku west okay so mbuyomo zimakhala ngati kugawikana kumakhala ngati osati kwa kukhazikika yayi right so pamene amabwera Theodosius anakhazikitsa kuti east ndi west anakhala ngati kuli ma administration awiri osiyana okay so ku east kunayamba kukhala kulemera kwambiri moti ku east kusamafunanso chinanso chokhuza so ndi ku west so panabenso amene anakwanisa kunani kubwezeresa zinthu so ku east kunakhala ngati ndi kumene kuli achina zolemera kwambiri ku east kunali ngati Constantinople ku west ndi kumene kunakhala ngati ku Rome kunali ngati Rome capital city ku east kunakhala ngati ndi ku Constantinople capital city yake muona nkhanije so west Rome ndi imene inagwa mu 476 nikona tonatno bala la kufa ndi 476 chifukwa chani tonatno 476 chifukwa natno tikaona Bible imapanga focus za Western Rome kuti ndi kumene nyanga 10 zinatani zakhanga zapanga initially pop up kumene chifukwa kunaibe mafuko amazimenyera okha ufulu mafuko tena amene anazimenyera ufulu right so Western Rome imapanga span Europe uja all the way to North Africa so North Africa naiso achina na mafumu amene so anakhanga tatani awukira so atawukira panakhanga pa vacuum kulibeko mfumu koma kuli mpingo wachingati wachikatolika ku Rome kumeneko mukuona nkhanija so ninkona mpingo wachikatolika nimene wakhanga wamenya nkhondo kwambiri kuti no nyanga zitatu zidani zizulire mukuona nkhani imene nakhalire so ku Western Rome ndimene kunagwa mu 476 after maiko atazimenyera okha ufulu right pamene Eastern Rome center yake inali capital city inali yani Constantinople inapitiriza kukhala ndithu Roman Empire kufikira mu AD 453 pamene Constantinople inakhala ngati yagonjetsedwa ndi Ottoman Empire under Sultan Mehmed II unaona so AD 1453 nimene Eastern Rome inakhala tatani yagonjetsedwa komano ife kutenga zaka za 476 chifukwa ni nthawi imene tikuona ndithu Western Rome urani ikugwa right so tikaona apapa tikamazawerenga apapa zimene titauzona mu mbiri imene tinaona kale last time so tiwerenga mwana wa Daniel 77 autozafika naona chirombo chachifolo chinayi ndithu choopsa right so chinayi ndithu panabwera kanyanga kakang'ono kamene kalamangisa tino nyanga zitatu zidani zizulire so mbiri imene iyi ndi imene so tikamaona pa Daniel 7 akamakamba za chirombo chachifolo chachinayi chirombo chachinayi chinayi choopsa kwambiri kena panabwera nyanga 10 pa chirombocho kena panabwera nyanga kakang'ono mbiri yake ndi imene so ukuku akukufotokoza mu Bible ndi Western Rome si Rome yonse yayi ndi Western Rome chabe so tikamati bala la kuifa linapasida mu 476 tikukamba chifukwa Bible kupanga focus ku Western Rome ndikhulupirira pamveka ndithu so brother mesh tangotiwerengani Daniel 7:78 I think mundu kuwerengera mina ena akathakhala phonya part 1 ndi 2 tiwerenga nene brother mama wapeza
Brother Kid, I don't know ngani ni Bible muthandize mbale. Brother Kid. Okay, tiwerenge Bible la chichewe. Yes, chichewa. Bro, ngale Bible ichowerenga ndithu mafuna tiwerenge kuti tisalire bwe. Mulibe? Mulamufuni. Brother Mesha, mwapapeza ngati? Kedi? Okay, apa ndeti chidapo. Okay, mukuti Daniel chapter 7 verse 1. Ayi, verse 7 ndi 8. Muzike yazi pa screen pa basi. Daniel 7, verse 7 ndi 8. All right. Daniel chapter 7 verse 7 ndi 8. Bible fotokoza kunena kuti zitatha izi, masomphenya anga usiku, ndinaonanso chirombo chachinayi chitayima patsogolo panga. Chinali choopsa, chochititsa mantha, ndi champhamvu kwambiri. Chinali ndi mano akuluakulu achitsulo. Chimati chikatekedza ndi kumeza adani ake, kenaka chinapondereza chilichonse chotsala. Ichi chinali chosiyana ndi zirombo zoyambirira zija, ndipo chinali ndi nyanga 10. Verse 8. Ndikulingalira za nyangazo, ndinaona nyanga ina yocheperako imene inkatuluka pakati pa zinzake zitatu. Mwa nyanga zoyamba zija zinazulidwa mwa icho. Nyanga iyi inali ndi maso a munthu ndi pakamwa pamene pankayankhula zodzitama. Yeah, so tikaona muno bwino tona nawo kuno akambakamba za nyanga 10 zimene zinabwera mwakuti amakhala kamba za Eastern Rome. So tikamakamba za Rome ndi chonsechi ichi. Kuyena nkhani Rome ndi chirombo chonsechi. Okay? Rome kunaza tuluka ku Rome cha nyanga zingati? Nyanga 10. Panyanga 10 panaso tulukasoka kanyanga kang'ono. Komano chirombochi chonsechi ndi Rome. Chirombochi sichusanduka chikatolika. No. Chirombochi ndi Rome ube. Kuyena nkhani ite. Chirombo chonsechi ndi Rome. Nyanga 10 zikutuluka ku Western Rome. Nyanga ing'ono ikutuluka ku Western Rome. Koma chirombo chonsechi ndi Rome, ndikubweza dala choncho kuti anthu ena mwina zilowe. Mukuyena nkhani ije. So akamakamba zetu bala lake ifenera pese linapasidwa zikuthandizana no Rome uja akutani akugwa ku West kuti zipange lies nyanga zingati 10. Okay? So titana tuno chimene chichitika ndi chiti chimene yocho, right? So tinaona kale zonsezi mbiri ya zimenezi. So tikaona kanyanga kang'onoka kanalamulira ku nthawi ndi nthawi zanunso. Tikawerenga pa Ezekiel 4 verse 6 komanso Numeri 14 verse 34 amatuza tife chaka chimodzi mwa ulosi chikuyimira tsiku limodzi. So tikanika 3.5 years tikazipanga masamu tinapanga kale ma studies ambuyo mu that side zina zimakhala kudusa kale zikuyimira 1160 days. So upapa unalamulira mu 538. By 538 zinali nyanga zitatu zonse zagwisira, right? So analamulira upanda opposition ku Western Rome, right? 538 mpaka ya 1798 analamulira popanda opposition ina iliyonse. Okay? Which is wimira 1160 days. Kumana after memo ulamulira kukachosedwa atazaonongedwa kumapita ajani anthawi mwanjine akhala kusisirika paka kumapita anthawi. So tikamakamba zokuti bala la kuimfa inapasidwa. Okay? Bala la kuimfa imene ndi yani? Ndi mutu wachi namba 6 ukupasidwa bala la kuimfa.
saukamba suzakanyanga kang'ono kacha ayi. Okay, so mutu wachi namba 6 ukapola chimene chikuchitika nchani ikubwera ngati mutu wachi namba 7 ndawo tino dziko lonse linayang'ana chilombochi, meaning to say mu mutu wachi namba 7 nthawi ya EU tifunika tiyembekeze kuti cha mutu wachi namba 7 EU tifunika tiyembekeze ulemba achani, ulemba ya chilombo pano dziko lonse lapasi litsatira achani chilombocho. Okay, so tinaona natu mutu wachi namba 7 akuti no uzakhala kanthawi kochepa. So tikaona mbiri bwinobwino mu 1951 kunali ngati European Core and Steel Community, mune maiko ngati 6 amene amapanga za zitsulo maso ndi malasha, right? Mu 1957 anapanga Treaty of Rome imene anakhazikitsa European Economic Community, right? Amene amafuna nkhala azigulisana katundu mosavuta ku Europe. Kena ku 1973 ananena UK, Ireland, Denmark zithakulwaso mu European Economic Community imene azigulisana katundu. Mu 1986 ndi pamene anapanga kuti tikhale ndithu chuma tikhale ngati no tipange msika ungati umodzi. Mu 1992 ndi pamene anapanga treaty ya ku Maastricht ndi kukhazikitsa chimene timachitcha lero kuti EU. Bwino nkhani 1993 ndi pamene inakhazikitsano kuti EU yayamba. So EU bala la kuimfa lapola chaka chanji 1993. Bwana 1999 pamene akukhazikitsa kuti no maiko ena atha kubwera anthu pamene akuti euro notes ndi athakumara ndama ya euro yamba kugwira ntchito. Tsamfo mpaka 2013 pamene akukhazikitsa maiko ena ku Europe akulowaso kuti EU minimum. So mutu wachi namba 7 ndi EU imene bala kuimfa lapola mu zaka za 1993 pamene EU yamba kuti kukhazikitsidwa. Okay, anti tikaona chizindikiro chimene amagwiritsa ntchito a EU mukayiona muno bwino ndi mzimayi amene wakwera yana wakwera ng'ombe yayimuna imene amati Europa. Okay, so izi nda mu chipembedzo cha Chigiriki. Okay, so mu chipembedzo zimene zamathandizana kuti ati mulungu amene ali Zeus anasanduka ng'ombe yayimuna. Kena ng'ombe yayimuna inatenga mzimayo kupita naye ku nyanja ya ku Crete. Okay, so zimene zinapereka dzina kwa Europe, right? So tikaona coin ya 2 pounds ya ku Greek imaonesa Europa yo akukwera ya bulu. So Europa ni mzimayo amene akukwera bulu. So zimene zizi ati zina ya Europe inachokera kuti kumeneko. So tikaona even artwork ya Europe EU imaonesa zimezi mzimayi atakwera bulu. Kupano tikaona mwini mzimayi atakwera bulu chilombo zimene zikufanana kwambiri ndi chivumbuluso. Mzimayi atakwera yani atakwera bulu. Atafotokoza yencho pano titaona tuno zingame zimene akuzifotokoza apa akuzilenga munyana mu Bible. Mzimayi atakwera yani atakwera bulu. Andi tikaona apa iyi inali news ya European Union akuti no Europe many voices many tongues one voice. I don't know mawu ambiri zinenende zambiri kuma mawu amodzi. Ku Europe kuli ziyankhulo zambiri anthu timaona ngati chizungu lokha ayi ma meetings atha chizungu malo azungu ena ku Europe kumano chizungu chimabalisa amankhula ziyankhulo zina. So akuti no ife ndife anthu osiyanasiyana malilime osiyanasiyana koma tili ndi lilime linga mawu angati amodzi. So pa nsanja ya Babuloni tikaona Europe anayimanga ngati nsanja ya Babuloni yosamalizika imene akuchikhangana kuchita mwana. Wena nkhanicho. So Europe ndi mutu wachi namba 7 tikaona bwino akuti malilime ambiri kuma mawu amodzi. Pa nsanja ya Babuloni anata Mulungu anabalisa cha ziyankhulo koma ya ingakhale ziyankhulo zosiyana mawu athu nanga ndi amodzi. Anu mukaona muno pa nyenyezi ngati 1 2 3 4 5 6
7 8 9 10 11 12 yabisida kumbuyo wayagwika nyenyezi 12 nzimayi wa chimuso 12 ali nyenyezi nga 12 so akufuna naso iwo leadership yawo itani ikwaniritsidwa nsanja ya Babuloni itani imangidwa andi tikaona parliament building yawo moyo amene anayimangira ngalenso atani yosatha. Okay, waya kupanga zimezi zifara ufuna akhazikise malemba ngati mutu wa chinamba 7 so iyi ndi Europa imene kuyimisa zimayi atakwera yani chilombochi akuti Zeus anali ndithu anasanduka chibulu chimene chimtenga zimayi, right? So Europa akwera chibulu so izozo zimene amanena komano tikaona uno bwino zimene zikwanisa yani malemba. So tendipitize ntawerenga Chimuso 13 verse 3 taonado bala kuifanya hapa sadamu 476 imene Western Rome iragwa bala kuifala ku Polarity 1993 Rome yagwa 476 1993 Rome ichakhala ngati bala kuifala bwilirapo ngati EU unotsopano. Okay, brother Mesh brother Kelly timuterengera I don't know brother Mesh azachitika njani muterengera Chimuso 13 verse 4. Brother K, taterengera Chimuso 13 verse 4. Mufuna tapange magari kuti tisakanye. 13 verse 4. Vumbutso 13 verse 4 ndipo analambira chinjoka chifukwa chinachipasa ulamuliro chilombocho ndipo analambira chilombo ndi kunena afanana ndi chilombocho ndani ndipo akhoza ndani kugwira nkhondo nacho. Verse 5. Yeah, so tikuona nawo kuno zochitika mchana chitika ndi zona kuno akuti atanthu anapembeza yani chinjoka chimene chinapereka mphamvu kwa yani kwa chilombocho ndipo anachipembeza chilombocho kuti yani ali ngati chilombocho ndani angapange naye nkhondo yani. So akamakamba zino chilombocho akuchipembeza kuti munthu angapembeze bwanji ufumu wa dziko lino lapansi. Okay, muti wesegwera 1 chapter 29 verse 20 1 chapter 29 verse ya 20. Amene apeza tendo werenga nthawe Keri ngati mapeza segula mponi Mesha ngati mapeza segula mponi ndithu 1 chapter 29 verse ya 20. Verse 20. Kenaka mfumu Davide inati kwa gulu lonse, tamandani Yehova Mulungu wanu. Kotero onse anatamanda Yehova Mulungu wa makolo awo ndipo anawerama pansi ndi kugona chafufumimba pamaso pa Yehova ndi mfumu. Yeah, so mukawerenga nkhani mu chizungu ati anagwada pansi ndi kupembeza. Ati anapembeza ndani? Yehova. Anapembezanso yani mfumu. Umeona nkhani? So kumonchichewa amasulira ona tuno anagwadira chafufumimba. So mwanchinena tikamaona bwinobwino kuti ana Israeli anapembezani anampembeza mfumu anayipembeza mfumu Davide ngati Mulungu. Ayi, nkhani simene nkhani na tuno amayi iwo pogwada ndikupereka ulemu kwa mfumu, right? Amayipasa mfumu ulemu umene ukuyenera chani? Ukuyenera mfumu. Mukuona nkhani? So amapereka ulemu umene ukuyenera kwa mfumu. Ndi zimene zinachitika pamene tikaona gawo linalo. Okay? Anali akuperekaso ulemu umene ukuyenera ndani? Ukuyenera Mulungu. So akamakamba tuno anthu anapembeza chirombo chimene chinapereka mphamvu kwa chirombo. Anthu anapembeza chinjoka amene ali Satana chimene chinapereka mphamvu kwa chirombo. Zungu nthanazo nawo tuno anthu amvesera zimene chirombo chikunena, apereka ulemu kwa chani? Kwa chirombo. So mukutero popereka ulemu kwa chirombo zili ngati tuno mene anthu a Mulungu
anapereka ulemu kwa Davide, anakhala ngati atani ampembeza. Brother Kid, pamene pamveka ngati pamveka kuti mmene anafotokozera Yesu kandi Paulo kuti ukamakhaonena kuti ukupereka ulemu kapena kuti ukugwadira Yesu Khristu umakhala kuti ukulemekezanso Atate, meaning to say in this case kapena kuti apapa nchimodzimodzi kuti munthu amene tikupereka ulemu kwa chirombo ndiye kuti pa nthawi yokhayokhayi tikupembedzanso chani kodi tikupembedza njerekezi kapena mwanjena kuti yeah. So nkhani yake ndimene, so kupembedza, so mawu anagwiritsa ntchito ndi a worship, kupembedza kumano mawu ti worship awawa ndi mawu kuti noti thaona ana amafunika athu amazonino kupereka ulemu. So mwanjena dziko lapansi zipereka ulemu kwa chani, kwa chinjoka. Dziko lapansi lizapereka ulemu kwa chirombo kudzera ndipo ulemu umene uzapereka kwa chinjoka. So tikamaona Bible apapa titamvesa natuno nkhani yeniyeni imene ili apapa sizoti kumapita nthawi zakhala ndeti kudzakhala china sandelo chani mwakuti ifati tikaona pano bwino chirombochi chikudusa maphase. Nthawi ya EU kuchitika Mark of the Beast, nthawi ya nyanga khumizi zizadana ndi chipembedzo ina iyonse. So silingane no end time crisis ni nkhani ya chipembedzo ayi kumanapo pa nkhani no ulemu kupereka kwa chani, kwa chirombo, ulemu upereke kwa ndani, kwa chinjoka kusera mwa chirombocho ngoyena nkhani ije. So brother, tatewerengeni Chimuso 13 verse 5. Nifuna ndikakutenga ma headset tangowerenga Chimuso 13 verse 5. Chivumbulutso 13 verse 5 Bible kunena kuti chirombo chija chinaloledwa kuyankhula mawu onyada ndi achipongwe kwa Mulungu. Chinapatsidwa mphamvu zolamulira pa miyezi 42. Okay, so apapa tikuonapo chani, tikuona na kuti no ari kunapasidwa kwa iyo kama kulankhula zinthu zazikulu ndi zamwano. Okay, ati ndipo zamwano zimenezi akuti miyezi 42. So izizi zikuchitika nthawi yake iti bala kuimfa litapola. So izizi zikufunika zachitike mu nthawi ya European Union. Okay, so European Union ifunika izalamulire kwa miyezi 42. Okay, zimene zikuyimira 3.5 years. Now tisero tino tinawerenga kale kuti mwano ndi chani, ufumu wa dziko lapansi pano ngachite mwano mwanjira yani. Tinawerenga Yesaya 36 verse 13 mpaka na 20 pamene tinaona kuti no mfumu ya Asiria inanyoza kwambiri kuti milungu yonse ya maufumu ozungulira tinagonjetsa ine, kuti Yehova ndani kuti angandimvere. So umene tinaona unali mwano. So EU, chirombo chimene chikuzera mu EU chizachita mwano ndani, Yehova. So tona tuno mwano umene uzachitika motani. Iyi ni nthawi kumapeto pamene EU izalamulira kwa miyezi 42. Now miyezi 42 imene kodi timasulire kuti tikhale day for year tinendo okay, miyezi 42 imene ikina kuti timange multiply tule miyezi 42 ya masiku angati, masiku ndi 1260 kena kuti nga masiku 1260 ta masulira khaleso zaka, kodi tichita tero? Ndifuna tiwerenge mavesi ena amene amatithandiza ife ku vesesa za ma time prophecies. So ma time prophecies alipo awiri. Pali ma time prophecies amene ali mu ulosi amene salumikizana ndi kubwera kwa Yesu. Ma time prophecies amene salumikizana ndi kubwera kwa Yesu timangoatenga ndi kuwapanga convert to zaka. Komono ma ulosi onse amene akulumikizana ndi kubwera kwa Yesu
sitimapanga multiply. Ndikupasani chitsanzo. Okay, Brother Kelly, tiwerengeni Chivumbulutso 10 verse 6. Verse 6. Mngeloyo analumbira m'dzina la Iye wokhala ndi moyo mpaka muyaya, amene analenga kumwamba ndi zonse zili kumeneko, dziko lapansi ndi zonse zili m'menemo, nyanja ndi zonse zili m'menemo, nati pasakhalenso zochedwa tsopano. Okay, mukuwerenga mu Bible amakuno ndikudabwa nazo. Okay, so ndiwerenga mu Bible la kale Chivumbulutso 10 verse 6. Akwana no. Ndipo Chivumbulutso 10 sorry verse 6 yeah. I don't know, nalumbira kutchula Iye amene ali ndi moyo ku nthawi za nthawi, amene analenga mwamba ndi zinthu zili momwemo, ndi dziko lapansi ndi zinthu zili momwemo, ndi nyanja ndi zinthu zili momwemo, kuti sipadzakhalanso nthawi. Mwana nkhani akuti sipadzakhalanso nthawi. Mukawerenga imwemwe eniti akuti chani? There will be time, no more delay. Chivumbulutso 10 verse 6 achani? Mu NSB, there will be no delay, there will be no longer be a delay, right? So my Bible achizungu ati no sipadzakhalanso kuchedwa, right? So by the tinawo fotokoza kale zimezi kuti Chivumbulutso chapter 11 verse 3 imakamba zoti mboni ziwiri zidzalalika kwa miyezi 42, right? Kwa masiku 1160, right? So mboni ziwiri zidzalalika kwa masiku 1260. Tinaona kuti no kachisi azaponderezedwa kwa miyezi 42. Miyezi 42 ndi masiku 1160 ndi omwewo pa Chivumbulutso 11 verse 1-3. So tenana kuti no zaka izi sitizimasulira kuti tizitenge kuti ndi masiku angati kinako ndi zaka zingati. No. Izi zikugwirizana ndi kubwera kwa Yesu. Fatino Chivumbulutso chapter 11 verse 18 okamba za kubwera kwa Yesu. Okay, so tikayilumikizana ndi kwinako todaona kuti no masiku awa mboni ziwiri zikuzalalikira anthu a Mulungu akuzachitira umboni za ufumu wake wa Khristu kwa masiku 1160, imene ili literally 1260 days. So chisautso chomalizira anthu a Mulungu azalalika 1260 days. So tikayitenga moteromo tionana kuti no EU lemba la chilombo ikakhazikitsidwa ilamulira ndithu kwa zaka 3.5, imene ikuyimirira chani 42 months, of which ana a Mulungu amene ali mboni ziwiri zilalikira kwa 3.5 years. Mukuona nkhani imene ikuyendera. Why siti kumasula anthu ena atha kuhaukira Yesu ungapanga chonchi? Now Brother Kelly, nimafuna mutiwerengere apa Chivumbulutso 20 verse 3. Tawerenga Chivumbulutso 20 verse 3. Brother Kelly, Chivumbulutso chapter 20 verse 3. Anamuponya ku chidzenje chakuya chija, namutsekera ndi kiyi, ndi kumatirira pa khomopo kuti asatulukenso, kukanyenga mitundu ya anthu mpaka patapita zaka 1000. Zikadzatha zakazo adzamumasula kwa kanthawi pang'ono chabe. Okay. Yeah, so tona na baba Brother Kelly, mukuona baba akukambaza kuti chinjokacho eti amene ali Lucifer azachimanga zaka 1000. Tima zatu kumanga kumene kuti ifika kumeko wana nkhani kuti no dziko lino lapansi zakhala labwinja zaka 1000. Lucifer azakhala panopa palibe womusatira, palibe womunyenga, alipo yekha ndangira zaka 1000. Anthu a Mulungu ali kuti kumwamba. Now funso langa ndili ngati mukunena no prophecy na yonse ya zaka izi masulida kudefu ndeti zaka 1000 izi zaka 1000 izi tizimasule zikhale masiku angati? Zikhale masiku ndeti tenga 1000 times 360
ndetipeza tino ndi masiku angati ndi 360,000 masiku. Mwina ndingopanga masamu mwajangu ndikuti tichite ndithu mangu. So titenge zaka 1000 times 360, chaka chimodzi chimakhala masiku 360, so ndi 360,000. So mufuna mutuzo na kuti no tizakhala kumamba zaka 360,000. Fati anthu ambiri namandati yayi chaka mulosi ndi tikuti masule masiku kapena ngati miyezi timasire masiku kenako pange defo ye prince, right? Kodi nditero ayi ine nanena kuti no lamulo lake ndili zaka zimene zikulumikizana ndi kubwera kwa Yesu zimenezo zimafukhala za plain. Tinaona zimene mu chapter 12, so Daniel 12, yes, taonanso zimene mu chapter 11 and about kuzionanso zimene mu chapter 13. Masiku amene wa 42 months sipazakhalanso nthawi fayani zikulumikizana ndi kubwera kwa ndani kwa Yesu. And amene angakani zimenezo ndoti afunika abwereso apapaso. Why is it zaka zimene 1000 timangozilinga kuti ndi litiro? Fati zaka 1000 imene zikulumikizana ndi kubwera kwa Yesu. Yesu akabwera kumwamba tukakhala zaka zingati 1000 years. So sipazakhalanso nthawi. So zaka zimene ndi za plain. Sikuzimasulira. Ndete mfundo yathu ikugwira kuti no ndithudi EU izalamulira miyezi 42. Brother Kelly, pali funso amene kapena zamveka. Crystal clear zikuzamveka ndithu. Alright, athokoza kwambiri. Mafuna tuno ndithu pamveka. So tikaona pamene papa akuti chani? Amene magesi ndi achitatu monga mwa abale. Ngachitira abale ya ku Malawi Eskom. Alright, so tikuonapo chani pamene papa. Okay? Okay, so Brother Kelly, mutiwerengere Chimuso 13 verse ya 6. Verse 6. Ndipo chinayamba kuyankhula mawu achipongwe onyoza Mulungu, dzina lake, malo okhalamo ndi onse amene amakhala kumwamba. Yeah, so chinjoka chimene chichi chizanyoza ndani? Chizanyoza dzina la Mulungu. Ndionso okhala kuti kumwamba. So chirombo chimene chosati njoka. So chirombo chimene EU kuzera chirombo chimene kuzera mamuto wa namba 7 EU chizakhala ndithu chikuchita ndithu persecute ku old world, right? Kelly, tapanga mute muveka. Yeah, thank you. So tikamaka chinjoka chachuka mazi kumeko ndi ku old world. So ku old world mbali imene ya Europe chirombo chimene chikubwera ndithu ndipo chizakhala chikuyankhula zamwano. Sitinaona no dziko lapasi tinaona tuno litha kuyankhula chani zamwano. So EU lerolo ikuyankhula bwanji zamwano. Okay? Tikaona bwino EU ndimene ndithu yakhazikitsa malamulo amene kuti amuna okhaokha akazi okhaokha zirani azakwatirana. Andi tikaona ku EU kumene ku akhristu ambiri akhala kumangira chifukwa tino akhala mwina kungowerenga Leviticus 19 verse 18 ija kapena kuwerenga Roma 1 umakitha kumangira ndithu. Ukapanga mavuvu umakumana ndithu ndizokhoma ku Europe. Okay? Ndithu Europe ikuchitiradi mwano. For Europe ndimene yakhala ngati yasanduka Sodom. So tikaona bwino mu 2026 maiko amene ali ku Europe amene avomezana ntchitidwe imenewu ndi osewa achitidwa apapa. So maiko 16 mwa maiko 27 mu Europe Union ndamene avomereza ntchitidwe no amuna okhaokha akazi okhaokha takwanana ndi nzake. Okay? Koma no maiko enawo sanavomere. Ndemuzwa maiko amene sanavomereze zimene zindawawa alipo ambiri siningati kuwatchula onse. Kumano mutha kuona achina Albania, North Macedonia, Montenegro,
Bosnia, Italy, makuti umasipita uko ndi amene sanavomereze. Kumano nde muzazi zimene zinachitika nchani, EU court inalamula chonchi kunena kuti no, maiko onse amene ali mu EU, right, azivomereza chani maukwati amene achitika kale. So let's say munthu wakwatira mwamuna anzake ku Portugal, ndero akakapita ku Hungary, ngakhale Hungary ili mu EU sinavomereze zimenezo, ifunika ipange respect license moyena nkhanija. So anthu awa athangopita dziko lina ku EU ndikukakwatira ndikubwereranso ku dziko lawo limene limakaniza, ndipo EU ifunika tani ivomereze. Mukuona menepe. So ananena kuti no dziko, okay, iyi ndi 2026 November November 2025, sorry, yeah, November 2025, ndati no court inanena kuti EU Tuesday dziko limene litakane kumvera lamulo la European Union ikhala nayo tino ikususana ndi maufulu a anthu kuti akakhale ndi banja ndi moyo wapadera. Mukuona, so zinachitika yonchi. So tikuona tino umeneyo ndi mwano umene uli pamutu wa chinamba 7, right? Brother K, tiwerengeni Chimuso 13 verse 7 ati yani. Verse 7, chinaloledwa kuchita nkhondo ndi oyera mtima ndi kuwagonjetsa, ndipo chinapatsidwanso mphamvu zolamulira anthu a fuko lililonse, mtundu uliwonse ndi chiyankhulo chilichonse. Yeah, so titaona tino ati chikupasida yani mphamvu kuchitira nkhondo ndi oyera mtima ndikuatani ndikuwagonjetsa, ndipo mphamvu yapatsidwa kwa icho pa maiko ndi manenedwe. So maiko amene akuatchula papa, EU imeneyi ikuchita ndithu kulamulira kwambiri ku old world, mbali ya Europe, Asia ikupanga dominate ndi yani ndi Europe, North Africa ikupanga dominate ndi Europe. Pafunika pabwere chilombo china chimene chikufunika chitulire ku nthaka ndeti chizikakamiza maiko ena onse amene ali kumalo amene Europe sili ndi influence. Mukuona, so ku old world, old biblical world umene unali ngati kumadzi, tikaona old biblical world kumene kunali madzi ndi North Africa, Europe, Asia, umene kuku Europe ikupanga dominate chilombo chimene chikakamiza anthu ndithu, pamene gawo linalo ndimene lasida kwa chilombo chituluka yani ku nthaka. So tikaona muno bwino tiona nawo tino lemba la chilombo likakhazikitsidwa kuchitika ndithu gawo lalikulu lokakamiza malamulo olimba kwambiri, right? Brother K, tiwerengeni Chimuso 13 verse 8 mpaka na 10. Verse 8, anthu onse okhala pa dziko lapansi adzapembedza chilombocho, aliyense amene chilengedwere cha dziko lapansi dzina lake silidalembedwe m'buku la moyo la mwana wankhosa anaphedwa uja. Verse 9, iye amene ali ndi makutu amve. Woyenera kupita ku ukapolo adzapita ku ukapolo, woyenera kufa ndi lupanga adzafa ndi lupanga. Pamenepa kwa anthu a Mulungu pakufunika kupirira ndi kukhulupirika. Yeah, so apa tikuona nawo tino ifika nthawi tino onse, right, okhala pa dziko lapansi apembedza yani chilombocho, right? Brother K, mungopanga mute. So onse okhala pa dziko lapansi apembedza yani apembedza chilombocho. Mukuona nkhani imene. So dziko lonse lapansi lichisata chilombocho. So iyi nthawi imene ni nthawi ya lemba yani la chilombo. So nthawi imene ikakwana verse 10 ndi imene anthu ambiri mwina imawabalalisa, okay?
Yeah, so tikuonana kuti anthu amene alibe ubale ndi Khristu, anthu amene alibe ubale ndi Mulungu ndi anthu amene afunika akhale ndi mantha kwambiri. So tikamaona lemba la chirombo, anthu ambiri amaona ngati iyayi lemba la chirombo likubwera ndiyo tifunika ukhale ndi mantha mwakuti komano nkhani yayikulu yapa ndiyoti chani, pamene lemba la chirombo likukhazikitsidwa, anthu amene afunika akhale ndi mantha na anthu amene mayina awo sanalembedwe chani buku la moyo la mwana wankhosa. Buku la moyo ndi buku la mwana wankhosa. So zikutanthauza chani, ngati ulibe Khristu iweyo ufunika ukhale ndi mantha, koma munthu amene ndi Khristu safunika akhale ndi mantha ena aliwonse yayi, chifukwa chirombocho chikukalimbana ndi anthu amene ali ndi ufumu wa Khristu mkati mwawo. Mukuona nkhani? So chirombochi pamene chikubwera ngati iyo kumapita nthawi, ndiye Mulungu nthawi ameneyo wasindikiza anthu ake pamphumi pawo kuti sangachimwenso. So chimene tikufuna tikhale ifeyo tikukhala okhulupirika kufikira nthawi ikamafika tikhala tasindikizidwa, so titha kudusamo muchisautsochi. So tisakhale ndi mantha ena aliwonse yayi, tikhala tasindikizidwa pamphumi pa nthawi tasindikizidwa kale muchani mu mzimu wathu, right? Mukaone uthenga otchedwa osala ambewu yake asunga malamulo a Mulungu, tinafotokoza kale zonsezi, even Chivumbulutso chapter 7 Chivumbulutso 14 Chivumbulutso 7 imene tikamba tinafotokoza. So tikafika ku 14 tifotokoza zonsezi. So pa verse 10 ndi pamene pamakhala ndithu kubalisa kwina, koma tikawerenga verse 10 mu NIV imaveka bwino akuti ngati wina akufunika apite kukagwidwa apitatu kuchani kukagwidwa, ngati wina akufunika aphedwe ndi lupanga aphedwa ndi lupanga. Izizi zikuyitanira kupirira ndi kukhulupirika pambali pa anthu a Mulungu. Okay, tikamweneyo ti verse yomweyo kamba zena ngati wina wayikidwa kuti akapita ku ndende apitatu ku ndende, ngati wina wayikidwa kuti apita kukaphedwa ndi lupanga aphedwa ndi lupanga. Izi zikutanthauza kuti anthu a Mulungu afunika apirire mu chizunzo ndi kukhalabe okhulupirika. So verse 10 ingotiuza ife nozanena kuti pamene nthawi yafika inuyo ndi ineyo anthu a Mulungu tifuna tikhale anthu otani opirira ndi okhulupirika basi. Muona nkhanija? So ndithu izi zichitika, right? So tikaona bwinobwino akhristu akumakumana ndi zokhoma ndithu ku Europe, right? Atiko ena nangowerenga imene amaonesa akhristu akukumana ndi kunyozedwa kwakukulu ku Europe. And tikaona Europe ndi dera limene chikhristu ambiri chikusisitika. Mipingo yambiri ku Europe ikusandutsidwa mabala, ikusandutsidwa ma night club before anthu ambiri asiya kupembedza kuti ku Europe. And nthawi ya Christmas ukayika mtengo wa Christmas tree, of course Christmas ndizani za chikunja, komano nthawi ya Christmas ukayika ka Christmas tree kako ukatene anthu umachitika amakuzoro ine Khristu ndi amapanga zoyipa kwa iweyo. Mukuona? So akhristu akumana ndi zokhoma, so machayichi kuotchedwa, right? Zosiyanasiyana. So kuli ndithu anti-Christian hatred ku Europe makamaka nthawi ya Christmas. Mukuona? So izi ndi zizindikiro ndithu kuti nthawi yasaulani kufika. So apapa ndi malisiziro aphunziro lathu mene timaona za chirombo chotuluka madzi. Apapa ndi tathera pati pamene papa. So next lesson imene titakhale nayo tikhala tikuonano chirombo chotuluka pa nyanja, and chirombo chotuluka pa nyanja tizesanjaso mwina mapati 3 kapena mapati 2. Komano kwa lero tilekezera apapa. Tithokoze Mulungu chifukwa naye nafe tiseke maso pemphero. Ambuye tifuna tithokoze napa daifa chisomo chimene mwatipasa, tikuthokoza chifukwa mwayi nafe mwayi nane maiso ndi abale onse amene akhala nane mpaka kumapeto. Tipempha papadera mwadaliseyo ndikupapasa chiziwiso ndi nzeru kuti atathe kuzindikira izi ndikalalika sikwayena muzina Yesu Khristu amphera. Amen. Amen.